leu chun pha nei e, MN062. Scooty number MN062. Ka nam sak min lawi bang hung kithang zel hen. MN062 E6056. Gate bul a um pen kha ei tawldaw piak leu chun kipak um in a. Gari chabi, gari chabi TVS a kimu, zia hi recording secretary te kiang ah um intin, a neitu khan a la kilâk dingin i kihetsak uh hi. Gari chabi TVS a recording secretary te kiang ah um intin, a neitu khan a la kilâk leng kipak um in a. Awllen Festival a hung taikhawmte, a thil thuampho a mat suak khâk uh, Titan watch, Titan pung, zia lam ah hin a kimu, a neite'n lungsiat tak chan hung kilâk thei hin lau. Chuleh, chabi khat, gari chabi, a chabi min ah TVS a kizik a, zia hile a sumang khate'n zia lam ah hin hung kilâk thei hin lau. Nu leh pa, nungâk tangval a hung taikhawmte haw zosia, Awllen Festival mang ding a hung taikhawmte haw zosia kha, a pawlam hita hen lampi lam ahi ta leh le, zia hall lam hi hung lût pan ta leu hen tin i va kichial a, a ziak chu i guestte haw kha hung tung ta ah, kisa zo vang vang ta ahiu a. Dâk 11 a hung kito ta, dâk 11 hung kei to ta hi ziak, hung ting to ta hi ziakin, mipite haw zia lam hin, hall lam hin a la lût masa leu hen kipâk um in a. Sound khat vei, operator, sound khat vei va close piak unla. Tu'hin suklat nuam ka nei u. Ka nau Rose in tu chung ah video coverage na ding ah sponsor ei bawlpiakte haw kha mi hung phal tak mai ah hung kipedok mi tampi i nei a, ziate haw min kha vak suklat ka nuam u. Ka nau Rose in ei vak suklat piak leh kipâk um in a. Tu chung i Awllen matna ding uh video coverage ei bawlpiak Lamka sung ah i Vaiphei pharmacist teu ah pat in tawm ngai tak in ei hung tuakpiak thei u. Ziate min chu hung sim thang ka tin. Shine Medicare ah pat in 500 ei tuakpiak u. James Chemist ah kipat in 500. New Medical Store ah kipat in 500. Safe Pharmacy ah kipat in 500. Mangcha Medico ah kipat in 1000. Johnson Pharmacy ah kipat in 1000 ahi bawk a. Lalal Pharmacy ah kipat in 1000. LB Pharmacy ah kipat in 500 ahi. Genesis Pharmacy ah kipat in 700. Chun Sawmill te ah kipat in le a um a, Tuklian ah kipat in 500. Kaitinlal ah kipat in 500. Sikthindam ah kipat in 500 hintin, chun Sima kiti ah pat in 2000 ahi bawk kit a, chun Neilal ah kipat in 2000, chun Lalson ah kipat in 1500, chun a tawpna pen in D Lina kipat in 2000 ahi. Amau cheng a ding khut hapina la bet piak hitiu. Amau cheng kiphalna jal leh amau cheng tawmngaina jal in tuni hin video coverage kilawm tak mai in i la nei thei a. Awllen Festival kum 2023 chu sumawi ma ma ding ahi ziakin, amau hi, amau chung in i kipâk tak zet a, organizing committee te sik in kipâk thu amau cheng kiang hin kipâk thu i vak sulang uh ahi. Khatvei pan program a la sulang kit hitin uh. Tuni hun ah hin Awllen Festival kum 2023, tuni hin Cultural Day le ti thei hial ding khat ah cultural dance tampi kimu ding ahi. Zia ah chun Chief Guest ei panpiak ding Pu P Vaiphei, IAS, Additional Chief Secretary, Government of Manipur hi ding ahi. A ban in Guest of Honour dingin Doctor Tinglonlei Thanglui, Medical Superintendent, District Hospital Churachandpur, chule Functional President Pu Tuangkhanson Suantak, DGM, BGM, MSPDCL Churachandpur. Chule tuni hun a Chief Host a ei panpiaktu dingin i President uh, Vaiphei People Council President hi zing lai Pu Hauneilal, ama ngei le hung tung ta. Ti gual ah chun i zin gunte haw hung tung gam ding ahi tâk ziak un, Awllen Festival kum 2023 mang ding a hung taikhawmte haw, a pawlam hita hen la, lampi lam umte haw zosia kha lungsiat tak in hall lam hi ei hung zot piak ta leu chun kipâk um in a, ti'n a vêl vêl in i va kichial kit uh ahi. La a la ngaitha hitin tu'hin i artistte, Vaiphei Artist Association a pat le artist tampi a hung taikhawm tau a. Chuleh invited artist le i nei bawk a. Ziate lak ah chun a masa pen pen in tuni hun ah hin i vak ko nuam uh chu ahileh, nungâk Biakching Vaiphei, ama hi a kigin zo tâk ahileh ama hin tuni hun a masa pen pen dingin opener hi ei hung bawlpiak dingin i la ko ahi. Nungâk Biakching â dingin khut a hap in a la beng hitiu. Dan ah khan Rose in donorste a hung simna lak ah khan zia tak ah hin ka sim hetmil uh khat um a, ngaidam ka hung don u. Lamka Pharmacist-te kha amau tak ngel kha le amau chung in kipâk thu i gen uh ahi. Zia pen kha ahileh Hena, Chief of Tuilian, ama kipat in 2000 le a hung tuk bawk ahi. Khatvei pan Biakching â ding khut a la beng nalai hitiu. Biakching in la ei sakpiak zaw phat leh Vaiphei artistte lak ma in K. Thangboi ei la kisak zo piak dingin i kichial kit ahi. Hello, check, hello, hello. Pathian min lopina dingin, Biang ah Mittui ti la Pu S.T. Johnson Vaiphei in a phuak hung sâng ka. Ka nam mite lung kigual tak a, malo bang lung kituak a, hei khawm a lungtuak tui bang luang khawm ka mu phat le, kipak in biang ah mittui a luang sek, a lo ding un lungtuak chonpa za khawm in, kigensiat hai san in, kipak chan tawh dan zil hitin, thinlung ah i kipak chan veu sâng un, kichawisang tua hitin, damlai sung in, damlai sung in. Khawtuan a dik bang lo kam mai a, a pha lem mai a kibawl, tua sâng in lainatna tawh kizil kai a pha zaw. Kimu lona ah kigensiat sâng in le, a lo ding un lungtuak chonpa za khawm in, kigensiat hai san in, kipak chan tawh dan zil hitin, thinlung ah i kipak chan veu sâng un, kichawisang tua hitin, damlai sung in, damlai sung in. Genthiamna sâng septhiam a poimaw, zulzau sâng in kukalna a pha zaw, changpan sâng in pankhawm hi a pha zaw. Kukal tawm ngai le pankhawm thiam zaw ti, a lo ding un lungtuak chonpa za khawm in, Lalpa'n lopina chang ta hen. Nungâk Biakching Vaiphei a pat in zaila thiam tak mai in ei oipiak a, ama chung in kipâk thu i gen kit uh ahi. Tu'hin i chief guest teu le a hung nai pua, artist a dang a pat in Tangval K Thangboi a kipat in a la ngaitha kit hitiu. Video coverage ei tuakpiak ding mi kiphal tak a um kit a, ziate chu hung sim thang ka tin. Paulinlal, Pu Paulinlal, D Phailin a kipat in 500 hung tuakpiak kit a, chun Pu Thangboi, D Phailin a kipat in 500 ahi, chun Pu Lunzamang, D Phailin a kipat in 500 ahi bawk hi. Amau chung in kipâk thu nasa tak in i gen uh ahi. Zu leh sa kham thei chin sâng in ti lang sâng ka. Sâng in i gam leh nam a ding pang zaw Gam le nam a ding pâkzaw i ti. Zu le sa kham thei chi sâng in, i gam le nam a ding pâkzaw i ti. Ka kipâk e. Kipâk um a. K. Thangboi a pat in la ngainuam um tak mai i la ngaitha ta. A vêl in vak kichial kit hitiu. Nu leh pa ginum tak tak, nungâk tangval hoi tak tak hung taikhawmte haw zosia, hall lam ah hin chutna tampi awng nalai a, zia lam hi i hung luapiak ding un i vak kichial uh ahi. Tu'hin a ban in la khat a la ngai ding kisingsa kit i tin uh. Nungâk Hatsi leh Siami kha a um khâk zen zen uh leh i hung kireport piak ding un ka vak thiam u. Chuleh, Mizoram a pat ah Thiamsanga kha a um ahileh le, ama le zia lam ah hin artistte chutna ding lam ah hin ei hung chut piak dingin i vak kihil ahi. Khatvei pan dan ah donorste video coverage a ding ah donorste list kha update a um to zel a, zia khatvei Rose a pat in a la sulang kit hitiu. Tuchung Awllen matna video coverage donors ei bawlpiakte a min hung sim thang ka. Shine Medicare a kipat in 500 ahi, chun James Chemist Pharmacyte kipat in 500, New Medical Store a kipat in 500, Safe Pharmacy a kipat in 500, Mangcha Medico a kipat in 1000, Johnson Pharmacy a kipat in 1000, Lalal Medico a kipat in 1000, LB Pharmacy kipat in 500, Genesis Pharmacy kipat in 700, chun Chief of Tuilin Pu Hena kipat in 2000 ahi bawk a, chun Sawmilte kipat in le, a min hung sim thâkna hung nei ing ka. Tuklin, Pu Tuklin a kipat in 500 hi, Pu Kaitinlal a kipat in 2000, Pu Sikthindam a kipat in 500, Pu Sima a kipat in 2000, Pu Neilal a kipat in 2000, Pu Lalson a kipat in 1500, Pu Dilina a kipat in 2000, chun Pu Paulinlal D. Phailin a kipat in 500 hi bawk a, Pu D. Thangboi D. Phailin a kipat in 500, chun a tawpna pen in Pu Lunzamang D. Phailin a kipat in 500 ahi. Kipâk um a, tu'hin la khat a la ngaitha kit hitin. Mr. Thiamsanga Vaiphei, Mizoram a pat in Awllen Festival mang dingin a hung tai vong vong a, aw hoi tak mai zani tâk in le ei ngaithâksak ta. Tuni hun ah hin la kilawm tak mai leh a suapi Manipur a umte haw zosia hin a aw a kingainuam a. Ziaziak ah chun tuni hun ah hin Thiamsanga Vaiphei, Mizoram a pat hung kalsuan i suapi pau hi la sa dingin a la ko hitiu. Khut a la bet piak hitiu le. Mr. Thiamsanga, ama'n a hun a hung lâk zo phat leh Tangval Hauliansâng ngei le a ban ah la ei sak piak dingin a la kisingsa dingin i kichial ahi. Hello. Mizo lang sa mai ing ka aw. kipak e. Thiamsanga Vaiphei, kipak um tak zet a. Zia ti gual a la sa theina na na chu Mizoram lam le kile da mai inla, Manipur ah i um den mai le chun la min le thang diak dingin ka gingcha. Nitâk lam ah le la tampi sa dingin ei la kisingsak piak dingin i va kichial ahi, Thiamsanga. Tu'hin a ban in Hauliansang a kiman tâk ahi chun, ama le la ei sak piak dingin i va ko nuam kit ahi. Mister Hauliansang â dingin mipite'n khut ei la bet piak hitiu a le. Hello, hello. Hello. Aw Zillai ti lai sai tu. A ban in nungâk Hatsi leh Semi le ei la kiguanggal piak dingin i va kichial ahi. Hello, hello. Tangval Hauliansang ah kipat in la ngainop um tak mai ei sakpiak ziakin ama chung in kipâk thu i gen kit a. Chun chabi sumang a ki um a, FZ bike chabi mang, zia chabi chu horse blade tawh kithua ahi. Zia chu a mu khate'n recording secretary kiang in ei submit piak leu chun kipâk um in a. Tu'hin a ban in la a la ngai zawm kit hitin uh. Nungâk Hatsi leh Simi a kipat in a la ngai hitiu. Siamtu ropui ti la Pathian chawihoina dingin hung sâng ka. Nungak Hatsi leh Simi, the gems of the Vaiphei community. Amate ni chung in kipâk thu nasa tak in i va gen uh ahi. Dâk 11 leh kim a hung ting to ta. Tuni hun ah hin buaina ziakin i chief guest ding a hung tung thei nai pua, chuleh i guest of honour le hung tung thei chet nailo ahi. Himaleh, khatvei pan program kipat ding dan a la ngaitua ta hitin uh. Awllen Festival kum 2023 hi kilawm tak mai ah YVA General Headquarters in ei buatsai piak a, a ni ni channa i hung tung to ta. Nuam i sau a, tuni le mipi tampi i taikhawm kit a. Tuni hun ah hin hung taikhawmte haw zosia, nu leh pa, nungak tangval, a têk a khangte haw zosia, Awllen Festival kum 2023 chibai ka hung bawl uh ahi. Kei ka hileh Lianbawi ka hi, ka nau Rose tawh tuni hun ah hin zia program hi conduct hung bawl ding ka hiu. Tuni i kimatchâk ding dan uh Rose in khatvei pan hung tâklang ding ahi. Tuni a opening prayer ei neipiaktu ding ahileh Reverend S. Lama Vaiphei, Executive Secretary, Tangphai Provisional Church Synod a pat hintin, keynote address and presentation ei neipiak ding ahileh H. Sangpi, President, YVA General Headquarters a pat hintin, chun Awllen keynote ei neipiak ding ahileh S. Lalminsang, Executive Secretary, YVA General Headquarters a pat hintin, chun special number in zui intin, chun cultural dance YVA Leilon Block ah kipat in Thigal Nawlam ei bawlpiak ding ahiu a, chun zia zaw in awards presentation YVA General Headquarters a pat in um kit intin, zia zaw chun special number um intin, cultural dance in zui intin, zia chu YVA D. Phailin, VP Hill a kipat hintin, chun speech, chief host Pu Hauneilal, President, VPC General Headquarters a hintin, chun cultural dance in YVA Compound Vengte kipat in Malai pi leh pu lam ei bawlpiak intin u, chun speech, guest of honour tuni a ei panpiak Dr. Tinglonlei Thanglui, MS, Medical Superintendent, District Hospital, Churachandpur a kipat in um intin, chun speech, chief guest a kipat in zui kit intin, zia chu Pu P. Vaiphei, IAS, Additional Chief Secretary, Government of Manipur a kipat hintin, a zaw in cultural dance YVA Kangvai Block a kipat in Sangsang Bokbok ti la ei lampiak ding ahiu a, zia zaw chun special number um intin, a zaw leh speech, special invitees a kipat in um kit intin, a zaw chun vote of thanks ei neipiak ding ahileh Pu K. Chung Vaiphei, Secretary Organising, YVA General Headquarters a kipat in um intin, chun a tawpna closing prayer ei neipiak dingin Pastor S.T. Robert, EOC kipat hi ding ahi. Rose, kipâk um a, program a la pan ngal hitin uh. Tuni program hi Pathian kiang kilatna leh Pathian kiang ah panpina ei dotpiaktu dingin Reverend S. Lama Vaiphei, Executive Secretary, Tangphai Church Synod, ama a la ko ngal hitiu awle. Pathian ma'n kun hitiu. Aw Lalpa, lei leh van leh a sung ah thil um zosia siam a, mihingte le ka um didan uh leh ka pau didan gual chiat uh ei guanggaltu Pathian nangma la hi ziakin, zana ka piau ah la kengbul in kipâk thu ka hung gen masau ahi. Tuni ah Awllen program guanggal ah um a ni nina hin, la min ko in la masang ah ka hung kilan thak kit uh ahi. Lalpa, zia gual program lopi tak mai ei guanggal piak YVA te hi hen la, ahiloleh nam lawi upate haw zosia ziakin le la min ka chawihoi uh hi. Tuni a chia khawm thei mipite haw zosia a thak in zia program ah hin malung sawm kit inla, chief guestte haw ahiu a, ahiloleh zin lian dang dangte haw'n le, Lalpa, a hun a hung tun u, doi um tak ah zia program hi mat zawi thei dingin la khut in ka kivopsak uh ahi. Ei kaihuaitute'n le phatak cha ei kaihuai u. Lalpa, ka kipawlkhop uh hi mêlmapa'n chance la lo a, keimau ngei hin la lopina ding ah ka hun uh mang thei dingin ka leng tak ua i thagau in ei kaihuai chiat lechin tin la panpina ka don uh ahi. Lalpa, zia khawvel ah hinle gual leh paite del phâk ka nuam u. Zia ding ah chun Lalpa, ka kikaihuainau leh ka program zosiau hile mal ei sawmpiak le chun ti in, la khut ah hung kivopsak in, la panpina ka hukdampa doi tak uh Jesu Khrist min ka niu hi. Amen. Pauchapna thamuan um tak mai Reverend S. Lama a pat in i la nei ta. Program ban zawm hitin, Tu'hin keynote address leh presentation hun nei ding ihi. Zia ding ah chun YVA General Headquarters President Pu Heisangpi'n ma ei puipiak ding ahi. Ele, Pathian mapuina jal in i programteu lawting tak in leh a hun tak ah buaina bangma umlo pan thei um ziakin, a masa'n Pathian kiang in kipâk thu i va gen a. Tuni hin nungâk tangval, nupi upa, nam lam a lawipate ta hen lang, kochuam lam ei ta hen lang, ahiloleh doichuam ahileh chial uh, i sister organizationteu haw a hung uap thei u, a mêl uh mu in lungdam a um a, kipâk a um a. YVA hin Awllen hi a la kimang to sek a, kum sin in ti chu vang ahi thei pua, a lemchâng hun hun in a General Headquarter in kimang sek ahi. Ti chu hina dungzui in tu chung ah hin tarik 28 i hung kilem guat ahi, ti hi mipi'n i va het ding doi um a. Zia ban chun zia ding ah sum leh pai, tha leh zung a poimaw dan dan in i lawipate, i maingate, i nelte kiang in hung kivâk vêl a, kuama ki-it lo hial in a vêl tam tai ti um lo in i pankhawm sau sau ziak un le, i nu i pate chung in le kipâk thu gen ding tamtak i ba hi ti leh ka vak tâk lang a. Zia ban chun YVA hi philanthropic organization hi, i hetsa chiat uh hi, damlo ahiloleh mithi hi hen lang, ahiloleh thisan poimaw tite, ahiloleh liangvaite gualpha ti ahina dungzui in thei kham kham in na kisêm to ahi. Zia na hin nu leh pate ta hen lang, u leh naute i kitawsawt u a kâl lak lak bêk leh i thahat theina ding ah i kiphat a hem, ahiloleh i kigen phat zel le poimaw ka sa hi. Gim tak a na i sêm a, kipâkchatna le a umlo phat leh i gimna le a khawk diak sek a, i chawl le dam theilo hi ti le i he chiat a. Hi dungzui chun pâkchat ngai, pâkchat doi hilo leng le i thahat theina ding ah kipâkchat sek ngai hi. I bawl pua ka tina lam pa hilo in, tu sâng in bawl zaw sêm le hin ti le mipi lak in ka vak puang nuam a. Tu zingkal hin tam talua hung gen pua'ng ka tin, zia na hin presentation i bawl ding hi a um a. I lak ah ti ti, ei mi lak ah dam sawt pen, upa pen ah i het khat hi a um a. Ama hi kum 118 ah kisut ahi. Ama hi tu'hin i lak in hung pang thei leh ti i doi a. Ahinla, a taksa hat ta pua, gari le puak thei ahi pua. Ahinla, taxi dingin a na vâk ma ma nalai a, a bil le a ngawng nai pua. Zia hi ahi i piu hi. A bil le a ngawng nai pua, a ha le a pul nai pua. Malcha thak le doi dan tak in a ne thei nalai a. A thil du hi kêlzu tui kang khu a du pen pen ahi nalai a. YVA General Headquarter chun 2022 October tarik 30 ni khan a va kive a. Ama hi a pian kum chu het ahi, a tarik hi het chian chet ahi pua, kum tawp lam deu ahi ti ahi ziakin, a va kive ni kha a pian ni dingin a kinam det a. Pastorte, upate haw tawh kithua in zia ni kha a pian ni official ah a birthday ding ah kipuang ahi ti le ka vak tâk lang a. Tuni hin i lak ah a um hi doi ma ma ziang a, hung hen lang zia tak ah hin ei kichutpiak thei leh chu i mu nop chiat u le ginchâk a um a. Ama hi ei nam sung bep hilo ah, khawvel pumpi le upa pen ti thei ta ding i gingcha a chung ah hin a chanchin chomcha ka zik a, zia hi ama chanchin ahi. Kua tawhbang a ve nuam, a mu nuamte'n le Singngat ah va mu thei hi ti hi ka vak tâklang a. YVA chun a kipâkpi a, ama dingin piak thei dang a kinei pua, a het zingna dingin le a chawihoi theina dingin ti in memento khat a kipe nuam a, zia ding ah chun a chanaute, a chate a kiko a, ama hung intin uh, zia hi hung sânpiak dingin Pu Thawngkhup ama lam hin hung kal to hen lang, ama hi a chapa ahi. Zia ban ah chun i mi masate hi pâkchat a kinuam a, hilele a phachuam tak in sum leh pai a hem, thil lianpi a kipe zo pua. Ex-president, president ei la pan piak i masang ah a um a, zia lak ah hin fam ei la chansan ta pani a um a, amau hi i hemil himhim pua, hilele i lak ah a taksa hung kilâk thei talo ahi ziak un, ngaina zing kawm in ei la dam piak sunte chawihoina bawl thei sun sun a kibawl nuam a, zia hi piakna hung nei ding ka hi. Zia ding ah chun amau hi kiko to intin, a min ka hung gen dungzui ah khan zia lam hin ei hung ding piak un lang, Pu S.T. Liana, Pu Kapbanian, Pu Paulian, Pu K.S. Thanga, Pu Vungminthang. A mai lam a um ai le lang sawl lut u, kate ama nunung lam tak a la chu. Amau hi YVA puitu masa la pang u. YVA ngaina tak mai in insung lo ma tawh kicha zen a, ei la pukpiak ziak un zia tiang hi tung hi. Tawm ngaina nasa tak mai a la thu in, amau lawi hun lai vang vang ah chu gari le um nai bêk lo, a um le le veng khat ah pakhat tawh um, zia chu a vêl vêl a, i mithi thak nai ta hen lang, damlo puak nai ta leh a la don sek u. Zia gual chu a la kitodel ham ham a, tu'hin chu bailam ten ambulance le nei thei ta, ahiloleh le private a le gari i hau ta. Tu hi chu awlsam ma ma ta hi, ama hun lai hi tulai sâng hi haksa zaw diak hi ti le hi. Zia pum pum ah ei la palto piak a, Pathian malsawmna a pitu chan ei la dampi ziak un i bawl thei sun memento pi ding hi. A thu hung simdok hen la. Ex-President, YVA General Headquarters te khut ah zia thilpiak kipia ah thucheng kizik hi khatvei a la sim thai tiu, thucheng kibang suak kei ahi. Vaiphei chi leh nam hepina ziak ah YVA General Headquarter ah puitu masa la hina leh thilpha tamtak khangthakte ding ah la bawldawte hemilo in chawihoina ka hun piau ahi. Damsawt inla, vangphatna tamtak tawh la insung Lalpa'n hun maljawl zel ta hen. President Heisangpi, Secretary Lalbawi Vaiphei, Young Vaiphei Association General Headquarter. Tu'hin a za um Pu S.T. Liana, piak zaw masia ei la din piak suakna lai u. A thu kibang ahi, a thu sim da tai tin, tu'hin a za um Pu Kapbanian in hung sânpiak la phan e. Zaum Pu K. Thanga. Zaum Pu Paulianlal Vaiphei, aman hung sanpiak le pha la. Zaum Upa Vungminthang, aman hung sanpiak. Ahile, i bawl thei sun ahi, amau'n le a neu talua le i ti piak ding le gingcha pua. Tu tiang a le YVA le tawm ngaina laite hiu. Tu tiang le amau hile a leng ua i advisor hi nalai hi ti le ka vak puang inla, chutna lam ei zot piak ta leu chin pha ni. Amau hi dan leh thugen chomcha cha pe ding hi, a la kiging chiat u hen lang, YVA ding ah thilpha, thil hoi gen ding tamtak nei ding i gingcha, tu'hin kei hun chu chan chu hi mai le pha na. Pu Sangpi, President, YVA General Headquarters a kipat in keynote address leh presentation hun kilawm tak mai ei hung mapui piak a, ama chung kipâk thu i gen ahi. Tu'hin i gen tâksa gual in i guest dingte ni khat zawk sâng le hung nai lo ahi ziak un, program hi kinaw kei lo in awl cha chan in a la kimang hitin uh. Bang hitale, awl in keynote khat gen ding nalai hi, zia ding ah chun S. Lalminsang, Ex-Secretary, YVA General Headquarters, ama a la ko kit ta hitiu. Le, a masan hun pha damna ei pia, YVA Awllen kum 2023 a ni ni channa mang thei ding ah hun pha ei petu i biakpa Pathian chu chawihoi in um hen la. Tunin i khualliante hung tung ziang nailo maleu, i nampi VPC President Zaum Pu Hauneilal ahi. Chuleh kochuam lam ah puitu tamtakte ahiu a, zia bâk ah chun YVA puitu luite, ti hitin leh a pu zing laite, tu'hin mêlmu ding tamtak a um u. A masan zana salam ka hung pe masa ahi. Chun a bîk tak mai in YVA headquarter puitute, tuchung Awllen kum 2023 matna ding ah hin Awllen chungchâng a he pen leh a thiam hi ziang lo maleng, gentheina ding hun lem a hung piau a. Zia gual ah i nam ngainatna ziak ah i kipumkhatna ding, YVA masawnna ding guanggalna programte hung siam in, zia hun ah panmun poimaw tak mai doisakna ei putute chung in le kipâk thu ka vak gen a. Keynote address dan hi ziang maleh le, report tawhbang in tunung ah research i bawl ut leh le i base thei ding hi sap in, a ngainop um zawng lam a tuanthu gual dan ah smooth tak hilo in, a fact thei pen in address hung bawl ding ka hi. Zia chu a la hethiam masa dingin i vak kidon a. Awllen YVA Cultural Festival a hung kimat dan, zia gual hi ahi hung kimat pat dan. YVA General Headquarter Cabinet Meeting a ni veina, dated 25/2/2006 leh Executive Committee Meeting Resolution number pathumna, dated 19/3/2006 in YVA Cultural Meet mat pha a la kisa. Zia dungzui chun Organising Committee siam ngal ahi. Cabinet Meeting Resolution number pathumna, dated 24/5/2026 chun YVA Cultural Meet 2006 hi Awllen ti min vua in mat pha a sa. Zia dungzui chun Executive Committee leh Organising Committeete joint meeting nei in budget dingin 50,000 a kisiam a. Zia chun Awllen YVA Cultural Festival khatveina chu May 18 leh 19, 2006 sung in Synod Hall, IB Road, Churachandpur ah lawting tak in mat ahi. Awllen YVA Cultural Festival masapen matna leh a kimat dan report chomcha bawl zawm hitin, pakhatna chun YVA dress code siam ahi. YVA General Headquarter Cabinet Meeting Resolution number 10na, dated 26 January 2006 in YVA dress code nei pha a sa. Cabinet Meeting number pakhatna, dated 25 February 2006 leh Executive Committee Resolution number pathumna, dated 17 April 2006 in a lemguat dungzui in YVA dress code design competition bawl ahi. Designer mi 17 a pat in dress code, YVA dress code ding design nal tak tak a hun siamteu haw nungâk leh tangvalte'n Awllen i mat hun in fashion parade a bawl ua, judges mi 14, pawsal panga leh numei pakuate'n a la en dik ua, YVA dress code pawsal â di zia chun têldaw ahi. Numei dress code ahi ahileh do thusam ting a umlo ziakin awl ah bawl thak kit dingin phasak ahi. Chun zia YVA dress code hi Awllen tawh kisai hitalo maleh, October, vak report zom hitin, October tarik 20, 2007 in dress code honna VPC General Headquarter President Upa P. Kamkholal in ei nei piak a, zia pat ah chun YVA dress code hi chêng 350 ah chawk thei dingin a la kihawmdok pan ahi. A panina in appreciation certificate piakna nei ahi. Cabinet Meeting Resolution number pathumna, dated 10/5/2006 leh Executive Committee Resolution number palina, dated 15/5/2006 in a lemsak dungzui in, zia i nam sung ah mi tawm ngai mi pasagite kiang ah hin Awllen appreciation certificate piak ahiu. Pakhatna chun Pu Lamkam, Chief of Kangvai. A kipiakna ziakte hi Cabinet Meeting leh Executive Committee in gun tak ah ngaitua piak tâk ah a la ngaite ahi ua. Tuni hin a detail hi hun sawt ding ahi ziakin gen da ing ka tin. A panina in Vaiphei Literature Society, chun Vaiphei Mother Association, chuleh Tangval Johnson, YVA tangval tawm ngai, chun Belkhaute Videography Award Mizoram State ah a la dongtu, chun Vaiphei khua ah YVAte, Vaiphei chate medical camp ei neipi Doctor Vumchinpau, Doctor Ch. Hauzel, Doctor Zamthianlal, chun Pu Mangcha, genthei, nêk leh châk neilote zia hun lai hin nasa tak in nêk leh châk, nêk leh dawn in kithuapina a la pia ahi. Pathumna in YVA patron member leh life member mi 23te kiang in certificate piak ahiu. Executive Committee Resolution number panina dated 17/4/2006 leh Cabinet Meeting Resolution number panina dated 10/5/2006 in lem a sak dungzui in, YVA patron leh life member mi 23te kiang ah certificate Awllen mat hun in piak ahiu. Patron leh life member chungchâng hi neucha vak hilchian le hin, YVA patron leh life memberte chungchâng, YVA General Headquarter Executive Committee meeting resolution pakhatna, B na, dated 17/11/2005 in a chungchâng a la genkhawm a, Cabinet meeting resolution panina, A na, dated 25/11/2005 in a ngaitua zom a, nei phasak ahi dungzui in Executive Committee resolution pathumna, dated 6 January 2006 in YVA patron member le life memberte chungchâng YVA danbu in a la gente bâk in zia gual ah hin recognition bawl pha a la kisa. Pakhatna chun patron leh life memberte amau limchuanna certificate piak ding. Panina in patron leh life memberte min list hall ahiloleh office YVA in a nei hun ah patron leh life memberte min list tâk ding. Chun siatni phatni leh a theichan ah YVA in panlâkpi di tite hi belap ahi. Chun YVA dress code lat ni 2007 October tarik 20 nin patron member mi panga leh life member mi pagukte kiang ah certificate piak ahiu a. Patron leh life member zia nung ah hin tamtak a hung kibelap to zel ahi. Panina in Awllen mat zom zel ding dan chungchâng, YVA General Headquarter leh VPC General Headquarter leh YVA General Headquarter joint meeting in Awllen YVA Cultural Festival chu kum sin February tarik 3 ah mat zing dingin ti pha a sa. Zia dungzui ah chun zia thu chu YVA General Headquarter Executive Meeting Resolution number pakhatna dated 17 January 2007 chun bawzuina a nei a. Kum khat dan zel ah YVA General Headquarter in Awllen hi, Awllen ni celebrate sek intin, a kikâl kumte chu YVA unit level ate, block level ate, a lemchan dan dungzui ah Awllen hi a la celebrate, a la mat zel diu in phasak ahi. Zia dungzui chun kum 2007 kum hi unit block level a mat kum ahi ziakin YVA Executive Committee chun VPC zillai chuleh YVA headquarter level in thingpi dawnkhawmna hun in zia Awllen ni hi mat dingin pha a sa. Zia dungzui ah chun YVA flag office tua hin i mang ta pua a, Pathian jâl in maljawlna i dong u, mun leh mualte i nei tâk ziak un nidang in Red Cross Road ah khin in lua in VPC headquarter in office a la nei a, zia chu zillai YVA te'n i kikoppi in office a la kinei a, zia mun ah chun Awllen ni a la mat khawm ahi. Kum 2008 Awllen YVA Cultural Festival Organising Committee di Executive Committee Resolution number pathumna dated 19 October 2007 in a siam a, zia chu Executive Committee number panina dated 13 January 2008 in a en thak kit a, Awllen kum 2008 hi Awllen ni hi Pathian ni tawh a kituak ziakin headquarter in a organize ding ahi zing lai in, zia kum hi block ahiloleh unit level ah amau lemchan dan dungzui ah observe a la bawl ding un phasak ahi. Zia dungzui chun YVA General Headquarter in Awllen greetings unit leh block tin in thotdaw ahi. Thukhâkna. Vaiphei chate â ding ah ni bik poimaw tak Joint Committee, VPC, Zillai leh YVA in i la siamdaw Awllen YVA Cultural Festival ni, February ni 3 ni hi ngai poimaw thak in, i custom, i culturete kepbitna leh masawnna, khangthakte kiang in YVA tawmngaina luldante kihilsawnna leh kipumkhatna siamtu hi thei dingin, zia ni hi ngai poimaw zel in um hileh ti hi a doi um a. Ni khat ni leh midang, i unau, i suapi, namdangte hiatpi, i chênna i gam government hiatpi, ni bik poimaw a hung hi theina di, tuni ah khangthakte mawpuakna hi ahi. Masawnna bep hi a hun tawk pua. Masawnna detdo i nei theina ding un, tuni'n thilpha zaw bang ka bawl thei diam tina tawh, thilpha bang gual sawmto zel ding ka hi em ti ngaitua khawmna tawh, lungthim ah lunggel in pan lâk thak hi a poimaw tak zet ahi. YVA damsawt hen. Awllen keynote Pu S. Lalminsang, Executive Secretary, YVA General Headquarters a kipat in ei neipiak a, kipâk um a kisa. Chun, tuni hun a i lak ua Guest of Honour ei panpiaktu ding Dr. Tinglonlei Thanglui, Medical Superintendent, District Hospital, Churachandpur, ama ngei le i lak un a hung pang thei a, khatvei ei dinpiak leh kipâk um in e. Chun tuni hun ah special invitees i la nei uh, ZYA, Zomi Youth Association General Headquarters te le i lak un a hung tung ta, amau ngei le ei dinpiak leu pha'n a. Tu'hin zaila awina lam in a la lût kit hitin uh. Zaila ei awipiak dingin Mr. Satginmawi ei la kisingsak piak hen lan. Tuni hun ah video coverage i bawlnau ah donors a kibelap zel a. Zia hin Pu Thangmin in ama'n le 1000 ei hung tu'piak a, i donorsteu haw jal in tuni hun ah video coverage haw le kibawl thei ahina chung in, amau chung in kipâk thu a vêl in i vak gen kit ahi. Tu'hin Mr. Satginmawi ama i ko uhi. Hello, hello, hello. Thisan thilbawl theina la saute. Hello. Hello. Hello, hello. Mister Satginmawi, thiam tak mai leh thanuam tak mai in la hoi tak mai leh hung sat piak ziakin la chung kipâk thu i va gen ahi. Tu'hin YVA General Headquarters i ex-presidentte haw hun i la lan nuam a. Tuni hun a eu lak ah hung pang theite haw lak ah hin hung kichop hel ah, a masa pen pen ah hun ei mat piak dingin, hun chomcha ei mat piak dingin Upa Vungminthang a la ko ding i hiu. Upa Vungminthang ko ngal hitin, ama â dingin khut hapin i la beng hitiu. Kipâk um a, a za um, tuni i nam presidentte haw leh a cabinette haw ahi ua. Hi ban in i functional president Doctor, i Doctor suan um pen nu ahi, a hung a, kipâk um a. Hi ban in tuni khuallian ding pau hung nailo maleh, zana ka pi hi ban in ZYA lam ah, i bulpi lam ZYA lam ah president leh a cabinetteu hung thei ziak un kipâk um ka sa, zana sâng tak ka hung pia ahi. Hi ban in lawi leh pai YVA General Headquarter president leh cabinette haw hi ua, Awllen committeete chung in le kipâk thu ka vak gen kit ahi. Tuni tamtakte haw cultural troupete haw ka vak mu lopi ka sa, lawi upa tamtak in zia occasion hi ngaina ma ma in a hung khawm ziak un le kipâk thu ka vak gen kit ahi. Kei a tawm ngailo pen leh a phachuam lo pen khat, YVA General Headquarter president ka la hina jal in, tuni zia hun zia stage hi lei piak ziak un le kipâk thu ka vak gen kit ahi. Hi ban in ka phu lo, memento lopi tak mai, zia hi ka common room ngâk ta ding ahi ziakin, YVA General Headquarter tu ah tu tama pate chung in kipâk thu ka vak gen sawn sawn kit ahi. Zani tâk in le ka hung na, ahinla tawh chomcha khat ka hung kilang thei a. Ahin chom khat mipi lak ah musicte haw leh bang hem tite haw kha ka hung bang khat ahileh keima taksa hah lo ziakin, VPte haw hung nop lo ziakin chomcha bep ka um thei a. Ahin tuni hin hun lemchâng tak mai lei piak kit ziak un le la kiang uh kipâk thu ka vak gen kit ahi. A bang hitaleh tuni'n zia haw gual Awllen festival, Vaipheite â ding ah festival lopi tak mai, poimaw tak maite mang thei in Pathian ei koi a, Pathian kiang in le kipâk thu i vak gen kit uh ahi. Tamtak pite gen ka nuam ta pua. I chief guest le hung tung pai ta'n tin ka nung ah thugen di le tamtak pi gen thiam leh bang hem tite haw le hung um ta'n tin un. Kei, a bang hitaleh ka kipâkpi ma ma ziang a zia Awllen te haw, YVA General Headquarter, YVA kha tuni hin i nam â ding ah i khuampi pen, i sutpi a la hi tâk ziak uh hin kipâk um ka sa. VPC zillai tawh kithugual tak in tuni tiang hi luangkhawm in, VPC nuai ah kivaipua in, VPC ei vaihawmpiakna nuai ah kivaipua in tuni tiang ah hin thunial kal lo tak in i um zing a, i gual ah hin kua tawhbang president thakte hung um ahileh le VPC tawh kithugual zel in, ti gual in VPC guideline zui zing kawm in i pan chiat ding un le ka hun don kit sawn sawn ahi. Ka kipâk talua law zia ka he pua. Tuni hin sakhau ka sawk sawk ing a, bang tak le kua lo maleng le tuni hin ka kipâk tâk lut ziakin neucha khat dâkbawm ka hung chawi a, dâkbawm hi pe nuam ka hi. Zia dâkbawm ahi a um vang chu dan leh en mai inla tun un YVA General Headquarter President hung lau piak hen la, zia ka piak zaw ahileh, ka kipâk thugenna ahi ziang a, kam thiam ka hilo ziakin, zia hi la mai. Ka kipâk e. YVA damsawt ta. Upa Vungminthang, Ex-President, YVA General Headquarters, ama hi a lim um leh pâkpi um tak mai upa khat ahi. Tuni hinle YVA a ngainatna jâl in, zani tâk a pat in hung pang ta, tuni sûn inle thanuam tak in hung pang nalai, thilpiakte haw le hung lan tok thei nalai ahi. Pathian in ama pui zel hen la. Tuni hun ah hin i chief host hi i nam sung kibulphuna organization Vaiphei People Council President hi zing lai Pu Hauneilal ama ahi. Ama hung zui thei ah hin a cabinette lak in kipâk um tak mai in Vice President Pu Henthinlun le a hung thei, ama le lungsiat tak in a chutna mun a pat in ei vak din piak leh kipâk um in a. Khut a la veng hitiu, Vice President ama hi kipâk um a. Chuleh hausa tampi i hung ding uh le ginchat um a. Tuchan ah report ka mu dungzui un ka vak tâklat thei uh chu hile Pu Lalkam, Mata hausapu ama ngei le a umna in ei vak din piak leh kipâk um in a. Aw, pawt chet ahi e. Maleh hung lut kit mai nan tin ama chu. Chuleh tuni hun ah hin special invitees ti haw chu guest ti mai le hen, Zillai General Headquarterste le ahiu a. Tuni hin Zillai General Headquarters ah chun lawi leh paite kua kua a um uh em? A um cheng cheng lungsiat tak chan ei vak din piak leu kipâk um in a. I hung khâk zen chen u leh, amlo tâk u leh nitâk lam leh hung gua hin tin uh. Hinla kipâk um tak in Zillai General Headquarters ex-president Tangval Johnson tak ama ngei le mêl mu theina um a, ama le a din, a kichutna pat in ei vak din piak leh kipâk um in a. Tangval nalai hi mai. Tu'hin ex-presidentte haw kha a ban ban in a la kona lai tin, thu chomcha cha gen dingin a la kona lai hitin, tu'hin Upa S T Liana, ama'n a hun chomcha hi hung kilâk piak dingin ama i la chial uh ahi. Pu S T Liana ding khut a la beng hitiu le. Tuni phat beisei lo thil thak khat ah hun pha tak mai ka chang a, Zaum Medical Superintendent Churachandpur, i hawmthaw tak uh, i lungsiat tak uh, Nu Tinglawnlei hi lak in hung pang thei ta. Chief Host, Pu Hauneilal, President, VPC, ka President, ex-President pite, Zillai, i ban ah chun YVA te, i ban chun VPC Vice President, Cabinet te, i ban chun ZYA lam a, chu lam a hausate, member zosia chuleh mi chuam chuam, mi zaum tam takte, lam a zia phat pha ka chan hi ka kipâk a, President leh organizerte chung in kipâk thu ka gen ahi. Awle, tuni phat hi beisei lopi in zia gual tawhbang hun hi i vak piau a, kingaituana hun bangma le um pua, tamtak gen ding um maleh le, YVA hi nidang lai in YVA i la nei pua a, Zillai chau i la nei u, VNO, VPC a la um a, zia lai chun YMA te'n strong tak in YMA a nei tau a, YPA te'n hat tak in strong tak in YPA a la nei tau a. Eihaw hin siat leh khat lungzin genthei i tuak tak ahileh, helper ding nasa tak in village village, church church ahiloleh chun a la kinei lo lai in, Pu Pumkhai in leh a lawite, a mem sut, vak su kim dan ka tin, gen le gen kim thei pua'n ama'n organize hung bawl in YVA a hung dingdok a. Ama first president hi, panina chun U Siama hi, kei president ka hi lim lai tak in, Pu first president pa hi a hung bei a, a vangpha ka sa, ka hat lai tak ahi, chawimawina, chawihoina i ti diam, theitawp bawl in ama chu vui liam ahi. Ahin kei president hi lai hi Churachandpur ah khua a thim lai kha hi a chawl um khop mai a, i ban zia hun lai ah chun ahi ahi. A bîk tak in panpi ngaite panpina ding hin Churachandpur khan khua thim a, khua hung nisa hung suak leh Vaiphei chate bep hilo in nam tin Churachandpur ah a bîk in Zomi kitite kha i gilkial kum uh a hung hi ta, i chu thilsa chawl um tak mai a la hi ahi. Ahinla, kua zosia pankhawmna leh kua zosia ha panna ziakin bangma zosia hi Pathian jâl in i sukuing to u, malam i zawt to u, tichun khawvel in hun leh phatte a hung chia to a, ka ngaitua le, hun chiasa zosia ka ngaitua in lunghel bang a um a. Tu hun a khangthak YVA pawte hi la vang u pha tak zet a, la vang u pha. Eihaw le mi pha puau a, seki makhai i tasam ta pua a, nêk leh châk i tasam ta pua a, sil leh chên i tasam ta pua a. Keihaw hun lai a thil haksa pen tak chu AIDS kiti kha a hung kigen pat lai ahi. Tulai doctorte'n AIDS, doctorte hile doctor ahi nau a chu AIDS kiti velte kha experiment dan uh a kibang pua, nidang lai chu i chut khawm le kikai ing, i ban chun sam i met le kikai ing, a lo leh i ki-ângat le kikai ing ti gual deu ziang, i kikhoikhâk leh ti gual deu ziang khan a um ziakin haksa tak a tak lai tak khan ei mi le i um zeu zeu a. A bîk in ka hetmil theilo chu Matalamte Salom in zan in hung thi, zingkal lam dâk 1 leh ti ahi ta. Ka lawipa ka hemil thei pua, Vialkhogen tawh Salom in ka chia ua, U Khaman ei zui a, gari a puakdawna ka mat uh kha kua a hem ka he thei ta pua, Manga a hem, Ningdolian a hem ti ka he thei ta pua. Keute gel cha kuama'n ei zawnpi lo. Zia chu keima nuai lam ka pang a, nung lam ka pang a, langkhat lam Vialkhogen a pang a, tichun ka dom u, a kidom zo bêk pua'n numei ahi. A khawneite leh kuama um lo, a chanaute leh um lo. Tak ah chun ka gari uh a hing thei pua, tak ah chun gari chu ka sawn u, ka sawn hing thei ham ham a, mata'n ka koi zing hun lai chun kuama'n a khoi nuam um theilo ahi. Zia lo ah chun le thil dang dang um kha ti gual tak ah chun, zia gual hun lai hin ka lungthim ka ngaitua chu, zia gual tabang hun kha tu hun ah chun, zia gual tabang natnate control ahi la thei ta, nuam tak in hinkhuate i la mang tau a. Tulai khangthakte la vang u pha, sil leh chên a hoi a, keu hun lai in kengtawl le a um zo bêk pua, zia ban chun i namte dapsan a um a, an chang ngai in a um a, gilkial in um a, ahin tulai chun Pathian jâl in a genthei pen insung ah leh an chang a dim um, a genthei pen sung ah leh sa dim um ta, bangma zosia kiningting ta. Zia chun tu hun ah leaderte la vang u pha tak zet, zia chu ka lungthim ka ngaitua a. Tu'hin a tawpna dingin namdangte bangin, Vaiphei namte'n, Liangvaite'n genthei ni leh kingak theina philanthropic organisation strong tak mai i nei tau a. I pangualna ziak un gari le i nei tau a, a sukpuakna ding le i nei u, a kitopuakna ding le i nei tau a, a kipâk um tak zet a, ka lung a dam tak zet. Nidang lai chun U Lamboi chapa, a chapa lian pen kha a min le ka sua thei ta pua, a bei ni bang chun kithawm hau dan chu ama, a pa a hangsan di pen chu America in a um a, a kilungkham ziakin a compound ah vui di bang kigu. A leh ka ngaitua tua leh tak chung kichawn ta leh ti nasa tak in kipang a, YMAte'n than ah amau flag ei tâkpiak u, ei chawkpiak u. Hutichun a la kipang ahi. I gual tawhbang ah chun philanthropic pipite haw zosia ka ngaitua leh, a chung un ka kipâkna a lian a. Ziak ah chun tuni hun a hin, a bîk tak in YVA min in town in inte chung ah ka kipâkna lian tak mai chu ka pa ka sûm ta, kipâk tak in, nasa tak in ei panpi ua, pha tak in ei vuipiak u, ka nu ka sûm ta. Keima'n ka thinlung tak ah ka ngaichâk hitale ka gendaw ngamlo chu a he ua. Ka pa khul kiang tak in ka nu ei vuipiak u, ka kipâk tak zet a. Chuleh Pu Banian nu leh Pu Banian pa tawh leh a la kizom u, hi chu ka thinlung in YVAte chung ah na a kisepna hi ei lungsiat un ei hetpi ui ti ka ngaituana in ka kipâkna'n a lian a. Tuni hun a hin, tulai tak president pa Sonpi chung ka kipâk a, tuni hin YVA ex-presidentte ei recognize ziakin, tulai tak president cabinette zosia la chung un ka kipâk a. YVA hi Khawvel dam sung ah Vaiphei chate um sung un i khuam, i belchâk diu khat ahi tâk ziakin, belchâk dingin organize a din tâk ziakin ka lung a dam khop mai, ka kipâk khop mai. Ziak a chun a kap leh a genthei leh a lungngaite haw zosia ngakna YVA hi dam sawt in, ka kipâk. Pu ST Lianna chung in kipâk thu i gen a. Tu'hin a ban in YVA General Headquarters te ma ko zom kit hitin uh. Pu Kapbanian in a hun ei nei piak leh kipâk um in a. A masa'n YVA lawi upate'n hun pha lei piak ziak un kipâk thu ka vak gen a. Tuni ah i zin gunte, chuleh lawi upa chuam chuam hung khawmte zana ka hun pia hi. Hun chomcha, thu chom gen ding ah ei ko le ziang gen tam pua'ng ka tin. Ahinla, hun awl ah YVA khangthu sut ding ei ti leu chin nisa tum a le sut thei ding ka hi. YVA hi ka hinna bek in ka he. YVA min a kiphâk phot ahileh, ka hinna hi ei suhat a, ka kipâk ahi. A upa pen hilo leng le, tuni hin kei khêl ah YVA a kipat dan gen thei ding a um ta pua. Ahinla tuni hin zia chu sut leng i hun in ei dailo ding ahi ziakin, hun dang, Pathian in hun pha ei piak leh i gen la ni um tho na'n a ti hi kinepna'n koi phot le hin. A founder member hi mi pathum bep ka dam tau a. YVA General Headquarter, General Secretary masapen Pu Gentinlian, chuleh Vice President masapen Upa Vungkhomang, chun a min in Information Secretary in kei ka hi, ka hetkhial ahilo chun pathum bep tuni ah YVA founder lak ah a dam um sun hin ka kihe. A khawk ma ma chu, i buai ziak uh khan i record uh a lui a tam zaw kha a la mangthai a. I het, i memory ah kipat ah i lâksawn tilo hi, record lui kha mu ding a la um tâk lo ziakin khawk ka sa ma ma zing a. I president masa Pu Pumzakhai, a ban ah chun Pu HK Siama ahi. I lawipa masa, fam a la chang tate ka zana ka pia hi. Tunin a min ah YVA ngainat ziak ah a la sêmtute haw ma-âng ah ka vak gen nop chu, a bul kipat lai ah i lawipa masate'n bang gual haksatna la tuak ah, tuni dinmun ah YVA zia gual ahi awllen lopi tak ah mang thei hem ti hi i hetmil ding uh ka nuam pua. Tuni hin mun khat ah mithi um ahileh, lengkhawm ding nungâk tangval ko ngailo ahi. A bul ah kipat lai in jan khang ah mithi chutpi ding nungâk tangval in tin ah dawlkhawm a ngai a. Zia dawlkhawmna ah chun a châng leh tulai gual ah phone a um pua, tulai gual ah gari a um pua, keng ah kivâk ah nungâk tangval kikaikhawm sek. Ka hetmil theilo chu, Chiangkawn ah jan dâk 12 a pêl ta. mi lengkhawm ding nungak tangval ka kokhawmnau in, armyte'n gucha hi dingin ei gingchau a, ei man u, ei khen ek ua. Ahinla, hoi tak ah ka kigenchian nung un ei tha kit u. Hi thei, bawl thei thupi tak kineilo maleh, YVA â dingin theitawp a la kisua a. Ahin tuni ka kipâkna ma ma chu, ka kinep phâk khêl in, zia gual tawhbang a min ah lawi upa masa ti ah recognition ahiloleh thilpiak lei vak bawlpiakte haw hi ka phu lo hi'n ka he. Ka kipâk a. Tu leh tu ah YVA lawi upate chung in le kipâk thu ka vak gen ahi. Ka lungthim ah hin ka gen ding a tam talo, a masa a nunung ding ka he pua, ziak a chun ka doi gual in ka gen thei pua. Hun gen gual leng sawt ding ahi ziakin, hun lemchâng Pathian in ei pe nan a ti in kinêm hitin, zia chan ah hin ka hun khâk guk ahi. Maban ah i khantona leh i pankhawmnate haw ka mu in ka kipâk a. Tu sâng ah hoizaw leh phazaw ah khangto theina lai dingin i lawi upate, i mipite haw Pathian in i mau ei pui le ti hi ka du thusam ahi. Pakhat vak bel lam ing ka, President ka hi lai ka la lungtup pakhat chu YVA'n community hall nei ding ti ahi. Tunin YVA a thiang hilo maleh, lawi upate panlâkna'n zia eima â i la nei ta. Zia tak ah panlatute chung in kipâk thu ka gen a. Ka dream pakhat, ka la thiltup pakhat, ken lawting lo maleng, lawi upate mang ah lawtinna i nei ziak un ka kipâk a. A panina chu ambulance hi ahi. Pu Vungminthang lawi upatna'n ambulance in a leidok ta. Zia tak ah panlatute leh a pangkhawmte haw zosia chung in le kipâk thu ka vak gen hi. YVA dam sawt hen. Ka kipâk. Pu Kapanian, YVA â ding ah pan a la lâk dante haw leh pan lâk to zel ding dante haw, lungthim ti tak zet in hun chomcha in ei genpi, ei holimpi a, ama chung kipâk thu i gen a. Chief guest pa hung tung vang chet ta hi ziakin, a la thil zing hitin u. Tu'hin dan ah Zillai General Headquarters ah lawi upate a kiko lai in hung tung chet nailo, tu'hin General Headquarters Zillai a pat in, Executive Member President a pat in, President Pauneilal le Organizational Secretary Pu Kaithianzoi leh Tangval Lamboi, amau cheng lungsiat tak san a umnau in ei vak din piak leu kipak um in a. Khut la beng hitiu. Chuleh, thupha choina thu khat dan ah ex-president John kha tangval hi talo dan ahi, ngaidam ka vak don ahi. Tu'hin ex-presidentte haw a la ko zom zel hitin, thu chomcha ei genpiak dingin Upa K.H. Thanga, ama a kisingsak thei hileh ama a la ko hitiu. Khut a la bet piak hitiu le. Tuni hun ah hun pha tak mai lei chang thei ah lei vak siam uh hi ka kipâk ma ma a. A masapen in tuni hung khawm leh organising committeete leh puitute chung in kipâk thu ka vak gen hi hen la. Chun tuni hun ah hung khawm a za um i nam puitute leh philanthropic lam pang ah, i bulpi lamte, ZYA lamte leh chun eima sung ah YVA lam ah puitute haw zosia chung in zana ka hung pia ahi. Tuni hin tam gen pua'ng ka tin, zia gual ah chawihoina ka don hi ka kinêm pha him him pua. Ahinla, chawihoina vak chang ziang ah ka um hi ka kipâk tak zet a. A ziak chu tu ah ka ma-âng ah hung dingte hita inlang, ka nung lam ah dingte hitaleh, president, ex-president ti ding lak ah hin a tinlo pen leh tâklo pen ka hi, a fello pen ka hi. Ziate haw lak ah sim khawm ah ka vak um hi kipâk um ka sa diak a. Chun, hung ding masate lam khan YVA bul kiphulim lai ah haksat dan thute haw la gen u. Tuni hunte haw bang hung tun hi kinep umlo tak a la hi, zia hun lai chun ahinla, Pathian jâl in i tung to u. Zia hi YVA nasepna hi Pathian nasepna bâk khat ahi ti hi i het uh, i hetsa sau hile le poimaw ka sa. Zia gual ah chu kochuam in na, Pathian na a sêm a, a sep gual ah i sep to zel u leh zia sâng ah hoi zaw leh pha zaw a hin khangto ding i hiu ti hi kinepna lianpi ka nei a. Zia ding ah chu puitute haw pan i lâk to zel uh a doi um ka sa. I Bible ah chun, Pathian lau chu pilna bul ahi, a ti ahi. Pil i nuam a, puitute i pil theina ding ah chun Pathian i lau a poimaw ahi ti hi tunin ka vak gen nuam ahi. Tuni ka chan uh hi lopi ka sa. Tawpna dingin, tuni hung khawm zosia leh lawipate chung in kipâk thu ka vak gen ahi. Chan chu hi ka pâk e. Pu K.H. Thanga la chung in kipâk thu ka hung gen u. Tuni hun Awllen Festival i matnau ah hin, YVA General Headquarters ex-presidentte haw thu chomcha piak hi a deserve ma ma u. Amau ngei le tuni Awllen i matnau ah a lunghel ding uh le i gingcha. Tu'hin, tuni hun ah i theme, Awllen theme, Hung un chawldam kawm in ngaitua khawm hitiu ti ahina tawh kiton in a lastna dingin, Pu Paulinlal ama hi ko hitiu. Kipâk um a, masapen in tuni i gual hun hoi leh phat pha ei pe Pa Pathian chu kipâk thu gen masa phot hitiu in, zia ban chuleh zia gual hun poimaw ei pe YVA General Headquarter lawi upate chung in le kipâk thu ka vak gen kit a. Zia chuleh tuni hung khawm chief guest hi hung tung nai kit le le, functional president hile, chief host, guest of honour te haw, zia chuleh philanthropic sum sum ka nasep lui, ZYA kipat hung lawi upate, zia chuleh VPC lam, zillai lam, zia chuleh nungâk tangval, nu leh pa, a masapen in na vek un zana ka hin pe. President lak ah a gen theilo pen hi ding ka hi, kei hi thugen ka thiam pua, ziaziakin gen ding talu le ka he pua. Tuni pangte YVA General Headquarter te a fel ma mau a, advice piak ding, zia kha hi hitiu, zia kha bawl hitiu ti le kei sâng ah fel zaw leh pil zaw ngen ahi tau a, a ziak chu generation change um dungzui a hin, amau hi fel ka sa, ka kiatpi a, ka kipâkpi a. Zia chu Pathian in hâtna leh damna pe zom zel hen la, zia sâng ah hoi zaw leh pha zaw ah ma hin sawn to ka doisakna ka vak lan hi, ka kipâk hi. Pu Paulianlal, ex-presidentte lak ah suan um ma ma zing, nangma'n le la lunggel leh ngaituana thilpha umte haw tuni hun ah, tu khang ah YVA mawpualaite haw le YVA khangthakte haw zosia'n a hinpi ding uh leh a chiapi ding uh thuman tamtakte le hung hoppiak zing la chung in kipâk thu i gen uh ahi. Tu'hin la khat a la ngai hitin uh. Zia la i ngai zaw hun don hi tawh chief guest le a hung tun ding ginchat um ta. La i sakpiak ding ah hin Vaiphei nam sung ah i kineppi ma ma leh i kisuanpi ma ma nungâk Mary, ama hi ei la kisingsak piak hen la, ama tilkhona ding khut le beng masa leu hen le khawk lo ahi. Nungâk Mary a la ko hitin uh. Chuleh nungâk Mary la ei sakpiak zaw phat ahileh, tuni hun ah hin cultural dance troupe panga a pat in a la entha ding i hiu a. Ziate haw chu a masapen in YVA Leilawn Block, amau in thigâl naw lam, lam poimaw tak mai, pu leh pa lam, tu leh tu ah chun Manipur state level ah hite ahiloleh Mizoram lam ate le minthang ma ma ta in, Leilawn Block lamte hin ei la lam piak sek uh ahi. Zia ban ah chun D. Phailian, YVAte a pat in VP Hills ti le a la entha ding i hi. Chun Malai Pipu ti lam hile YVA Compound Veng a pat en ding i hi. Chuleh Sangsang Bawk Bawk ti YVA Kangvai Block a pat in le la en ding i hi. Tuni hin a da um tak in Thazinglap lam kha Eastern Block lam a pat et ding kiti kha tuni hi a lemchâng thei ta pua i da ahi. Tu'hin nungâk Mary hun a la pe tai tiu. Khut hap in a la beng lai hitiu. Hello, hello, check. Khantona kalbi zawt tai tiu ti la sâng ka. Tuana pi le pute sepsa, genthei haksat in cheng kâl a, zun lo a chul mai dingin maw, lungtuak in pan la zel hiti. Mimal ki en thak chiat hiti. I khanmaw bawkteu taisan in, nai leh gamlate en zing in, khantona kalbi zawt tai ti. Masang khankhua ding gel in aw, sim lei tual a leng dang kâl in, mi nungdeltu bang talo in, tawm ngaisua in sêm zom hiti. Mimal ki en thak chiat hiti. I khanmaw bawkteu taisan in, nai leh gamlate en zing in, khantona kalbi zawt tai ti. Phung le chang thun kidang puai tiu, pau le ham in ei dang da hen. Nam le gam ding tawh chet leu hin, malsawmna thei ahi na. Mimal ki en thak chiat ti, i khan mawpuak tel taisan i, lai gam late en sing in, khantouna kalbi zawt tai ti. Lai le gam late en sing in, khantouna kalbi zawt tai ti. Ka kipâk hi. Nungâk Mary, i ngainuam suak kei ding ginchat um a, a tamzaw'n a mêl le mu kha nailo mai thei. I mu khâk tâk u le le a pha. Hinla, Mary hi ei uh Vaiphei sung sek sek in a min hi kihe talo ahi. Namdang chidangte lak in le a min a thang ma ma ta, zia sâng ah hoi zaw leh pha zaw hin i namte haw, chuleh ei siamtu Pathiante haw chawihoi zel thei dingin Pathian ma in ama hi mapui zel hen ti hi i vak sulang nuam ahi. Chief guest pa hung tung ta ti gual a kihe. Ziaziak ah chun a hung puilut phat leh dan leh i umnau in a la ding chil chel hitin uh. Chule ama hung kichut tawh kiton in a la kichu kit ding i hiu. Himaleh hung lut chet nailo hi ziakin la khat ma a la ngai kit hitin uh. Dan a khan le a kiko ta, himaleh tu'hin vêl in vak ko ngal hitin. Nungâk Hatsi tawh Semi hi ko ding ka tiu leh amau hi lam in pang ding a tau a, dan lam leh kiko mai hen la. Tu'hin, amau ko da phot hitin, lamkai ah khun information a hung piak dan u chun hung puilut ngal ding a tau a, chomcha kihethiam hitin, a la ngâk mai hitiu. Nungâk Biakching kha dan leh a la kisa mai hen la. Dan ah i la gen tâksa gual in chief guest pa a hung lut a, a hung kichut phat phat leh program ban i la zom ding i hi. Thigâl nawl lam, tu leh tu ah ei uh Vaipheite â ding ah le lam poimaw tak mai, mite masang ah le kiatpi thei khop ah ei lam piak sektu YVA Leilawn Block lamte, amau in zia lam kha i hung etsak ding i hiu. Chuleh, nitâk lam ah hin program nuam tak mai um nalai ding ahi. Nitâk lam program hile chief guest pa hung kâl hin Rose in khatvei vak sulang leh kipâk um ding dan ahi. Tuzan ah hin chief guest ah ei pangpiak ding ahileh Pu Lallinmang Khaute, LM Khaute, IPS retired, former DGP Manipur, MLA 58 Churachandpur AC hintin, guest of honour a ei panpiak ding ahileh Pu Khaibiklin Suantak, social worker hintin, functional president ah ei pangpiak ding ahile N Neisial, IDAS, retired, former CGDA and ex-member, Central Administrative Tribunal hintin, chun chief host ah ei pangpiak ding ahileh Pu Maliana Vaiphei, chairman, VMA Mizoram hi ding ahiu. Tuzan ah recording ah ei panpiak ding ahileh secretary and assistant secretary, Awllen Organizing Committee hintin, opening prayer ei neipiaktu ding ahile Upa Thineilam, welcome address and presentation ei neipiak ding ahile S Malsawm, vice chairman, Organizing Committee hintin, chun special number um intin, a zaw leh speech chief host ah kipat in um kit intin, Pu Maliana Vaiphei, chairman, VMA Mizoram. Chun special number in zui intin, a zaw leh speech functional president ah ei panpiak N Neisial, IDAS, retired in zom intin, a zaw phat leh special number um kit intin, a zaw chun speech guest of honour ah ei panpiaktu ding Pu Khaibiklin Suantak, ama pat in le um kit intin, a zaw chun a tawpna chief guest Pu Lallinmang Khaute in speech ei neipiak ding ahi. Zia program kichai zaw phat leh Miss Awllen 2023 kitêlna um ding ahi. A zaw chun vote of thanks ei neipiaktu ding ahileh S Zamlinmang, secretary, Awllen Organizing Committee hi ding ahi. Chun Miss Awllen kitêlna crowning ei bawlpiaktu ding ahileh, zia chu a hun in gen hitin uh. Closing prayer ei neipiaktu ding ahile Upa HK Sima hi ding ahi. Miss Awllen tuchung hi a masa pen pen ahi. Zia chun Vaiphei nungâk 16 zet, mêlhoi tak mai 16te hi hung kidem ding ahiu a. Zia hin nu leh pa, nungâk tangvalte haw zosia'n hetpitu in hung pang ding un i kichial uh ahi. Nuam le nuam ding ahi. Zia ti gual program hung guanggaltu, mêlhoina sulang theina ding ah, ti gual ah program hung guanggaltu organizing committeete hi a fel ma ma, ti gual ah program hung guanggaltu organizing committeete hi a fel ma ma a, gim le a gim tau a. A gim gau leh a fel gau kha tuni tâk leh hung pawt ding ahi. Tu hun hi mite chun zia ti gual leh nasa deu in a bawl thei tau, ei un le i kipatnau ahi ziakin, tuchung hi i ngaituana khêl in le hung nuam zaw mai thei. Bang hem ti ah i ngaituana khêl ah a hung nop lo khâk ahi la le, i thasiat lo ding uh, i that bei lo ding uh. I sâng ah chun hoi zaw leh pha zaw ah hun kit tam kit phat leh organizerte haw'n a hung bawl zawk ding kha beisei kawm in a la pang ding i hiu. Chief guest pa le hung lut thei ta pua. Ti hi ngâk zik ni ham kihe talo. A bang bang hileh, hung tai ti kihe, hung lut ding tai ti kihe, i ngâk mai uh hi. Vaiphei chate i daw theinau leh i nunnêmnau kha tuni hin a kilang ma ma ziang a. Pathian le a kipâk ding ginchat a um a. Nu leh pa taxi haw le la la kipâk ding ka gingchai. Khangthakte ti gual kidaw thei hi nu leh pate le la kipâk ding ka gingchai a, a hung lut ta bawk ahi. Lungsiat tak chan, gim ta maleh hon le, a la ding ham ham hitiu. Chief guest pa, Vaiphei sung ah IAS i neisun na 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 hung lut ding chu a la ding hitiu awle. Khut le beng thei thei a la beng leu hen kipâk um ding dan ahi. Khut beng tai tiu ka ti phat le. Khut beng thei thei a la beng hitiu, Pu P Vaiphei, ama lopna'n. Khai le, mipite haw a la kichu thei tai tiu le. Tuni hun ah i chief guest uh kipâk um tak mai in ama le assembly nei ahina in ngaikhawk tak mai in ama ngei le i lak un a hung pang thei a, a vêl in kipâk thu i vak gen kit bawk a. Tuni a i chief guest uh Pu P Vaiphei, IAS, Additional Chief Secretary, Government of Manipur. Ama chau le hilo in a zi a cha le a hung pui a. Awllen Festival tusun program hi nuam tak ah mang dingin kisingsa leu hin mipite i vak kichial thak uh ahi. Kipâk a um a. Tu'hin program a ban chia zawm zel hitin, Thigâl Nawlam, YVA Leilawn Blockte pat in a le en tha ngal hitin u, chim le chim ta hitin u. Zia hi lim leh kipâk tak in pu leh pate'n zia ti gual bangti gual in a la lam sek em ti hi tuni hin a la en hitiu. Tu'hin YVA Leilawn Blockte Thigâl Nawlam lam dingin a la ko ta hitiu, khut betna tawh a la lawm hitiu awle. Lamlung, lamlung, lamlung. Lamlung. Lamlung, lamlung, lamlung. I pu that, thagau hawl di hi ua. Bangma lau ding um lo ah. Hoi tak in hawl di hi ua. Thase lo hel in. Tangval. Pan hitiu tangval. Tangval, pan u, pan u, pan u, pan u. Aw, ka pu, ka pu, zia la hung aw. I pu thagau vai zu bak chuan i tiu. Chiam i tiu. Lawm, a thum dan bang en ti. I a thum hi aw. Tangval, tangval. Ei, ka kham. Tangval. Thigâl Nawlam hi malai pi leh pute'n Pathian thu a het mau ah, thingbul suangbul a ho lai un, thina a tuak hun un, mithite thagau chu pilgâl lampi leh a mun, Lamka bawm ah chun kulsamnu chun mithite thagau chu a tunna ding, pilgâl a tun theilona dingin a tu tâng sek a. Zia mithi thagau chu pilgâl lamzang tak ah a subuaitu ah umlo ah a tun theina dingin mithi thagau gâl chu a naw sek ua. Zia chu thigâl naw chu ahi. Thi nung tiang ah le mithite thagau chung ah thuneina, thilhitheina nei ah kingai. Naw, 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 naw. Bangma lau ding umlo. Tat chapa. Vaiphei kipa. Kuam ka pu that. Ka pu, ka pu that mu te lai ti sa ta lang. Mi hausa leh mi thupite thi hun in thum vei a naw sek ua. Zingkâl in khatvei mithite in maitual in a bawl u, sûn in a ni veina dingin a bawl kit u. In maitual ma in chun a thum veina ding ahi. Mithi luang, a a zotpi hun un a bawl sek ua. Thân lampi'n a thumveina din a bawl sek ui. Thigâl naw hun ah hin zubêl sagi a koi ua, zia zubêl chu sagi vei a vêl ua, sagi vei malchu a dawn sek ui. Thigâl naw lam hi pawsal thahatte bep in a la bawl sek ua, numei vang a naw in a pang ngai pua. Numei bang gual in hausa in thupi ziang leh le, a thi ni'n thigâl naw vang a kibawl ngai puai. Pawsal mi hausa leh mi thupite thi hun bep in a la kibawl sek ahi. Unaunu, ka tagi aw, a thi masa chu tu masang masa ahi mai chu maw. Unaunu, ka tagi aw, ka tai, kei ka umna hi lam. A thi masa sa chu tu masang masa ahi mai e. Thingbul suangpul ka ho khel u em? Pu lei tha piang eng u. Ka pu chu ka it ne aw, ka pu chu ka it ne aw. Hello. YVA Leilon Block te'n thigâl naw lam ei bawlpiak ziak un amau chung in kipâk thu i gen a. Tu'hin awards presentation YVA General Headquarters a kipat in hun nei ding hiu a. Amau a kichai phat phat ei leh special number ei nei piak dingin nungâk Biakching Vaiphei kha a la kiging dingin i kihetsak uh hi en la. YVA D Phailin Cultural Troupe te kha le lungsiat tak in zia stage lam ah hin a ban ah lam ding kisingsa dingin ei la kiguat piak ta leu chun kipâk um in a. Chuleh dan ah kipuang hemil, YVA New Lamkate kha le Pipeng lam lam ding ah khan a la kisingsa zel dingin i la vak kichial uh ahi. Le, i mikhualte, i khual zaumte, thilpiak neucha cha kipe nuam a, zia ding ah chun nungâkte kha hung ton le. A masapen in Pu P. Vaiphei, IAS hung dindaw piak le phan e. YVA te'n thilpiak neucha khat ka nei nuam u. A thu kha compere teng sim ta. This memento is profoundly enshrined to Shri P. Vaiphei, IAS, Additional Chief Secretary, Government of Manipur, Chief Guest on the occasion of the 5th Aoleang Festival held at Vaiphei Community Centre, Bethel area, New Lamka, Churachandpur, Manipur, on the 28th February. In the year of the Lord's favour, 2023, may this memento be the testimony of all our profound appreciation, endless accolades and well wishes for the bright and blissful future. With all the endearments from Aoleang Festival Organizing Committee, Kaisomlal Chairman, S. Malsom Vice Chairman, S. Zamlinmang Vaiphei Secretary. Tu'hin Khiangkoi. Ale tu'hin Pu Hauneilal, VPC President, ama hung dindaw piak le phan e. A thu hi a kibang ahi. Simdaw kit da tai tin u. Tu'hin Doctor Tinglonlei dindaw piak le phan a. Zia le thu kibang tho hi. I functional president ding Pu Thawnkhansuan i ti hi, ama hi emergency ah head office lam ah a ko ziak un a hung thei pua. Zingkal a khan hall meeting ding kuan a khan a staffte khat a hung sawl a, kei emergency a buaina ka nei ziakin a hung ti. Thilpiak dâk bawm neu khat a hung pia, zia hi ken organizing chairman khut in hung pedok a ti lam a'n hung lâkpiak le phan e. Kei hun chu ka zaw nai ngal le phan. Kipâk thilpiakna YVA General Headquarters President Pu Sangpi a pat in i la nei kit ta. Tu'hin Nungâk Piakching Vaiphei a pat in lasakna la a la ngai kit ta hitiu. Nungâk Piakching â ding khut a la beng kit ta hitiu le. Biakching in zaila ei awi zo piak phat leh cultural dance khat a la en kit hitin u. Zia dance chu YVA D. Phailian a pat in VP Hills ti lam kha ei la kigin piak leu kipak um in a. Hello, hello, hello. Pathian min lopina dingin pâk bang luan ta'n a ti la hung sâng ka. Nungak Biakching ka pat in la hoi tak mai i la ngai kit ta. A ban in cultural dance a la en thak kit hitin, VP Hills lam hi tu leh tu ah Vaipheite'n le i kiatpi ma mau ah, chuleh midang kiang in le mawi tak mai ah a la kizak a kilam zingsa ahi ta. Himaleh tuni hun ah hin a thak tak in Awllen Festival ni hin mawi tak mai ah YVA D Phailian Cultural Troupe te'n ei hung lam piak kit ding ahiu. YVA D Phailiante â dingin khut a la beng hitiu. YVA D Phailin a kipat in VP Hills lam nop tak mai i la en thau a, amau chung in kipâk thu i gen kit u. Chun a ban in speech, Chief Host tuni a ei panpiak Pu Hauneilal, President, Vaiphei People Council General Headquarters, ama pat in a la nei hitin uh, zia ama'n a chai phat ei le ei la kiginpiak dingin YVA New Lamka Pipeng lam cultural dance amau ei la kiginpiak dingin i kihetsak uhi. Tu'hin Chief Host Pu Hauneilal, President, VPC General Headquarters a hun mang dingin i ko uhi. A masa'n, pupa chawndan kitup tak mai leh lamte haw tiang ah i pu i pau, i pipu masate khut ah ei la pia, tuni tiang ah khangthakte'n a sulnungteu zui thei, zut theina lai ding ah mai la puitu Pathian kiang kipâk thu um masa hen la. Tuni a i khuallian za um tak mai, Pu P Vaiphei IAS, Additional Chief Secretary, Government of Manipur, chule tuni a Guest of Honour ei panpiak Dr. Tinglonlei Thangloi, MS District Hospital Churachandpur te haw, YVA General Headquarter, President, Secretary te leh Ex-President te suan um tak takte haw, chule VPC lamkai ah ka seppi Pu Upa Henthianlun, Vice President, VPC General Headquarter leh Upa ST Liana, Cabinet Member, VPC General Headquarter, le ZYA lam ah lawipate haw suan um tak tak i nam i kipawlkhawmna i mai puipiak ah tuni tiang ah, bahem, mai puipiak zingtu YVA, hilo, ZYA General Headquarter lawipate haw, chule tu chung ah Awllen Organising Committee, i ban ah chun i lak ah special guest, Pu Pauchungnung, Churachandpur ah dinmun poimaw tak mai Community College ah Principal ei la panpiak zing lai Pu Pauchungnung ahi. I ban ah chun pastorte, kochuam upate, nungâk tangval, nupi upa, lian a neu, tuni a Awllen mang ding ah hung khawmte zosia la leng un ka zana leh ka ngainatna khutchang lam in chibai ka hung bûk ahi. Tuni hun hin ken tam gen ka gop ua, ahinla, bahem thil poimaw khat ka vak gel ziakin, Vaiphei nam a ding ah le blessing nasa tak mai khat, with the permission of Honourable Chief Guest, Pi Rinte, tuni a Chief Guest pa lawinu hi 1990s, 91, 1991 a kum chu ka vak het chet ta puai le le, Manipur pumpi ah chavang kûtna Miss ei la lâkpiak ahi. Kum 30 val a chia ta hile le, a mêl hi chuai nai pua, mipite'n vak mu chian theina dingin lungsiat in mipi lam ngan ei hung dinpiak leh kipâk um in e Rinte. Mipi lam ngan ma. A la welcome ti. Chief Guest pu kiang ah permit kila masa thei chu pha di le, stage sung ah kipat a ka vak lâk kawm mai hi kipâk um a, zia gual i nam a ding ah le vangphat um tak mai Miss Manipur khat mo ah nu ah nei hi ziak un YVA te i vangphatnau ka vak tâklatna hi. YVA hi i het tâksa gual in kochuam khenchuam um lo ah, bang kochuam bang kochuam hin bang gual hina nei in neilo ta le le, Liangvaite gual pha ahina dungzui un a kiphudaw ah kipat in tuni tiang hin YVA'n na a sêm to zel a, YVA hi i khoi noplote khoi ah, i bawl noplote bawl ah, i nam â ding ah, service to mankind i ti diam, mihing â ding ah service sâng tak mai, mihing mitmu chun a sâng khel pua'n ahile le, chunglam a Pa mitmu in leh hethiamte â dingin YVAte service hi lopi ma ma hi ti hi tuni'n ka vak gen nuam masa. Chun YVA General Headquarter hi a um mai mai lo in ka he. A vaipatu masate haw le a la fel thei u dan a khan ex-presidentte haw i vak dinsak a, thugenna kam khat kam ni i vak neisak khan le a fel di dan i vak musuak thei a. Ahin tu chung a pawte haw hi le a fel ma ma, a fel chungnung diak hileu le kilawmna lai in ka he. Zia chun amau in Pathian lemguat, thina manna, liangvaite gualpha ahina ban un le i nam sung ah zia gual kipawlkhawmna leh kichawlimna hi a la um zep zep lo. Tu chung ah hin amau'n khawsa ul phul in a sûn a jan tilo in Organising Committeete haw leh YVA General Headquarter malanna'n pan a hung lau a, zia gual a mipite haw, ni khat ni ni hun sungte haw lim tak mai ah i vak kipawlkhawm uh hi a man tamna lawm lawm e ti hi tuni'n ka gen nuam a. Organising Committeete le YVA General Headquarter chung in kipâk thu ka vak gen ahi. Chun zia gual a puitu YVAte haw hin leisiat chung ah hin chu chawihoina sâng tak a mu lo mai thei, a phu ma ma un ka he hile le, a mu di gual tak un chawihoina chu a mu zo lo mai thei hiu. Ziang ta le le, thi nung â ding ah chunglam ah kipâkman tam tak i biak Pathian un YVA puitute zosia â ding ah hin a la koi piak ngei dingin ginchâkna lian tak mai, kinepna lian tak mai ka nei hi. Ziakchun YVA General Headquarter hi tu ban le ha pan ah la pan zawk sêm ding un, unitte leh blockte leh mitin nungâk tangvalte zosia YVA nasepna in le hat tak mai in pang dingin hasatna ka hung bawl nuam a. Chun, dan a le lawipa khat in a hung gen piak ta, ex-president Upa Vungminthang in le hung gen piak ta, YVA hi Zillai Headquarter hi VPC nuai hin sêmkhawm in, tichun a min in, keuhaw VPC sêmte hi a pa dan chu ka hiu a, khat hi YVA Zillai, ka khut changlam ka khut veilam uh ahi. Tuni tiang in bangma sancha communication gap umlo in kithutuak tak mai in pan ka lâk khawmnau ah hin i nam sung ah le bik tak mai in tu chung a 2022 assembly election a le VPC, YVA, Zillai te haw leh mipite haw, nungâk tangvalte haw pankhawmna jâl in MLA khat le Churachandpur, 58 Churachandpur hin le i la têl kai uh hi eu ziak mai mai credit chu eu ziak chau ka pe pua, hilele eu le part khat ah MLA i neina sung u le eu le side khat ah contribution i nei hoi ma mau, i kipumkhat ziak uh hi ti le a kimu ziakin, a vêl in YVA te leh Zillai headquarter te haw chung ah hin kipâk thu a vêl in ka vak gen kit a. Chun ka kipâkna ma ma khat chu zani vêl ah Honourable MP Outer Manipur i vak kodaw, zia chule tuni a chief guest ei panpiak Pu P Vaiphei, ama hi tawh a kihe hoi ma ma zing uh MP pu kha, Pu P Vaiphei jal le hintin, YVA General Headquarter lawipate haw jal le hintin, YVA hin maban ah project lian tak mai nei ah malam sawn to zel di dan ah i vak kibulphu hi ka ngaitua in kipâkpi um ka sa ma ma ing a. Zia gual tawhbang ah zani memorandumte haw i lawtin to zel thei hi chun, YVA hi le a chang a, i ti dem a keng ah, sum leh pai thu hitale, thil chuam chuam ah le a keng ah hung ding thei, pai dingin kinepna lian tak mai a kinei a, zia hi Pathian leh Pu P Vaiphei, zia in pursue nasa tak mai ah ei bawlpiak hoi ua chun kilawting mai di dan hin ka koi a, kilametna lian tak mai le ka nei hi ti le ka vak gen hi'ntin, tuchung YVA Awllen 2023 hun hi i thupi uh hoi ma ma zing a, chia khawm a, future dite haw ngaitua khawm ding ti hi thupi ka sa. Ziakchun tuchung ah thu kigen zosiate haw hi ngai veng veng in, ngaitua veng veng in, YVA General Headquarter in zia program zosia hung kichai kâl kit ka he puai, bang hem hun khat chu tuchung ah advice ahiloleh speech tamtak kipat ah thupha man tam tak tak i ngaithâkteu ah kipat hin YVA future ding hi chu bang hem tu masang sâng in masotna lam in a chia hoi zawk hi nasa tak mai in kineppi um in ka gel ahi. Tunin a bik tak mai in i nam sung ah le tu lai tak ah chu government lamkai ah a file tute lak ah i ti diam, government chabi chawi, state government chabi chawite lak ah ahi pen pen Pu P. Vaiphei, Additional Chief Secretary, Additional Chief Secretaryte haw hi Chief Secretary tawh le chuti lawm ah kikhiatna le um talo, mawpuakna kisâng kual ti thu mai hi, le le power and function hi ti diam, a status hi, a pay scale hitaleh bangkim hi hung kibang vek a hung hita, a thil puak neucha zat chuamna a um diam chu ka he pua ti khawp hial ah, a bik tak mai in Vaiphei nam sung ah le i Zomi nam sung ah zia gual tawhbang ah officer lian tak mai ahi pen pente lak ah pakhat i nei thei nalai hi thupi ka sa. Ka hetkhial hilo chun Pu P. Vaiphei pensionna ding i ti diam, ama term hi kum 7 vel um nalai hileh kilawm a, kum 7 vel um nalai a, tu a Additional Chief Secretary a vak, tu hileh tungna hileh kum 2 kum 3 lamte hung chia to kit ta ahi, ahileh chu Pathian jal in tu a kum 7 lam um nalai sung ah hin thingtâng mite as a whole a, thingtâng mite â ding ah le thil tamtak siamdok dingin le kineppi a, bik tak in YVA leh Vaiphei â dingin le nasa tak mai in kinepna i nei hi ti hi ka vak gen nuam a. Chuleh a bik tak mai in tu zia tak ah lampi chia phei VPC Road pen hile Pathian jal ah i dam u chun tu a Works Minister tu Govindas, Pu Govindas lam ah kipat a le Pu P. Vaiphei through ahi, VPC Road zing hile kinepna lian tak mai ah i nei ahi, i koi ahi, ngâk zo tak mai in tuchung term sung ahi bang hun ah aman ei hung deldaw piak diam, ei hung bawl pat piak diam ti vang chu he pua, ma hi i nam sung â ding ah le kiat um tak mai leh kineppi um tak mai ti le ka vak gen nuam lai a. Aman hi thei tiang tuchung ahi YVA lamkai a phungvukna thil bangkim a bawl hi, YVAte a panpi leh i nam panpi, VPC â ding ah thilpha bawl hileh i nam pumpi panpi ahi, zillaite â ding ah thilpha bawl hileh i nam pumpi â ding ah thil bawl ahi. Nang leh kei mimal â dingin na chu minister le hi pua, minister hin, chief minister hile le zia chu bawl seng pua'n a, bawl zo seng pua'n a hile le, zia gual ah i nam â ding ah tin leh ha sua Pu P. Vaiphei a hung kipumpiakna chung hin i nam mipite haw zosia thasâng in tuni hin ama chung in le kipâk thu i gen a, ama leh a inkuante haw le Pathian in mapui in masawn to zel in, damtheina hoi tak tawh vangphatna nasa tak mai Pathian in hung jang vuk zel intin, YVA headquarter leh organising committeete haw damsawt ta hen, ka kipâk hi. Chief Host Pu Hauneilal, President, Vaiphei People Council General Headquarters kipat in thu man tam tak ei genpiak a, ama chung in kipâk thu i gen kit a. Tu'hin cultural dance, YVA New Lamka a kipat in Pi Penglam ti a la en ding hiu a. Amau a hung kichai phat ahileh speech ah ei kiginpiak dingin H Sangpi, President, YVA General Headquarters i la kihetsak hian lan. Tu'hin YVA New Lamka cultural dance Pipeng Lam thaw dingin amau i ko tau ahi. YVA D Phailen Cultural Troupe te a kiguanggal kâl un, dan ah ex-president te chanchin kha visual operator haw khan lungsiat tak chan khatvei pan ei hung highlight piak kit leu chun, showcase hung bawl piak kit leu chun kipâk um in a, guestte a pat in request ahi ziakin, dan ah a bik ah a têk lam deu haw chanchin haw bang kha guestte'n a en ut u. Ziaziak ah chun background visual operator haw khan lungsiat tak chan. Tu'hin New Lamka YVA Cultural Troupe te'n Pipeng Lam ei lam piak ding un amau ei la ko tau ahi. YVA New Lamka Cultural Troupe te kha Pi Penglam thiam tak mai in a hung lam u. Pi Penglam hi synopsis ka nei pua a, chanchin ka nei pua. Zia lam ah ka het dan dan uh chu a romantic khop mai ka sau a, zia khel ah chu a dang le ka he dik pua a. Tu'hin program ban ah chia kit hitin uh. Zia program i chia kâl un zia neukhat guestte request dungzui in vak thil hitin uh. Pi Hatzaneng hi tu leh tu ah Vaiphei chanute lak in kum 118 zet ei la din, ei la hing pi nalai ahi. Ama hi Mangzalam chanu ahi, Famta Mangzalam chanu ahi. October date 30, kum 1904 in a la piang a. Kum 1938 in Kaikhawthawng tawh a kichêng ui. Cha gup leh tu 29 mêlmu ahi tai, ti ahi. I kithangatpi ma ma a. Ama sâng ah têk zaw hile a tam khel ding Manipur hin ginchat a um pua. Zia ti gual ah kum 100 chuang zen ei dampi nalai ti gual ah Vaiphei chanu khat ei lak ah um hi kipâk um tak zet ahi. Tu'hin program a ban ah chia zawm ding ihi. Tuni hun ah hin a da um tak in i functional president Pu Tuangkhanson Suantak hi buaina a nei ziakin a hung kilâk thei ta pua, a da um khop mai zen ama le a da khop mai a. Ziaziak ah chun tuni hun ah hin ama thasâng ding tina le hi dik lo in, tuni hun ah hin doichuam tak mai ah invite i la bawl i la gua hung pang ZYA General Headquarters-te i lak un a hung pang thei u. Amau hi hun chomcha ei mat piak dingin amau a la chial ding ihiu. ZYA General Headquarters-te hun mang ding i la ko lai un khut a la bet piak hitin uh. Amau zaw leh cultural troupe-te a pat in lam khat en kit ding ihiu a, Malai Pipu ti lam kha YVA compound vengte a pat in lam i la en kit hitiu. YVA General Assembly cum Awllen 2023 mang thei ding ah hun hoi hun manpha hung pia i biak Pathian kiang ah kipahthu gen kawm in, tuni Awllen 2023 mang ding ah hung pai nu leh pa, u leh nau, pi leh pu, lawm leh vual, sak leh khang ah hung pai tengteng leh tuni a hilai ah omlo, khua leh tui mun tuam gam tuam ah om i mi i sateu, na vekpi ua tung ah ZYA General Headquarter min in Awllen chibai ka hung bawl ahi. A zahtak huai Pu Chief Guest leh Guest of Honour, Functional President leh Chief Host leh VPC lam a heutute, YVA General Headquarter lam a heutute leh YVA President a na pawluite, Reverend Pastor, zillai lam a heutute leh nu leh pa, pi leh pu, lawm leh vual, sak leh khang a hung pai, a gam a la a nai a hung pai tengteng na vek un a thak in ah ZYA General Headquarter min in zahna chibai ka hung bawl nawn ahi. ZYA hi i theihsa mah bang un ei Zomite lak ah Zomi Council nuai ah Youth Wing in a um a, ZYA sung ah Constituent Unit, YPA, YVA chin a tuamtuam i um a, tua teng lak ah ZYA in ka suan pen uh, ka muan pen uh, ZYA ding a sut chung poimaw pen a ka nei uh YVA te ahi a. Tuni a YVA te in hibang Awllen program ah thupi tak a i bawlna ua ZYA General Headquarter hung chial ua, hung phawk ua, hung phawkna tung ua ka kipâk ma ma ua, thamlo in a hun tanvo thupi tak leh lemchâng tak hung piakna tung ua zong a vêl in a YVA te tung ah ka kipâk a, vaihawm siam ka hung sa ua. Tunin YVA te hi hawmthaw a huai het kei a, pi leh pute'n i thei ding a, i nam sung, i Vaiphei nam sung ah YVA te hi Philanthropic organisation associationte lak ah a kituak pen pen, nam kituak pen pen in a ka kisuan peng peng ahi chi zong nong na theipi ding uh. Tua ban ah i Vaiphei nam hi Pu Lungpau le Thangkaite jal in Pathian in a umpi a, government official lam ah, ahikileh education lam ah, thil bangkim ahi, tuni in mi nuai ah leng lo in mi tung ah leng i hi chi zong tuni in kong puang thak thak hi in chin. Tuni a YVA te'n hi bang program a neina vang chialna tung ua, ZYA General Headquarter zong kipâk lua, kipâk chi lo gen di dang umlo hi ziakin a, ka kipâknau letsakna, a laksakna in a, Pu Sangpi hung pai hen lang, kei zong envelope khat kong pe ding a, tua kong piak zaw pen ka program uh a zawna hi ding ahi. YVA te Awllen Festival i matna tungtawn un a, kituaklote kituakna, kilemlote kilemna, hatlote hatna, i nam a dingin a tam zosia in i bawl zawna uh hung hi hen lang, YVA in damsawt hen lang, ma hung sawn ta hen chi gen kawm in kipâkna thil kong piak hi. Kipâk ing e. ZYA, Zomi Youth Association General Headquarters te chung in kipâk thu i gen a, zia program Awllen Festival ngaina tak mai ah la hung nateu hi a man tam a, a vêl in la chung un kipâk thu i gen uhi. Tu'hin a ban in cultural dance ei neipiak ding YVA Compound Veng unit te Malai Pi leh Pu Lam ti ei bawlpiak ding ahiu a. Amau zaw phat ei leh speech ei la kiginpiak dingin Guest of Honour Doctor Tinglonlei Thanglui, MS, District Hospital Superintendent, ei la kiginpiak leh phan a. Tu'hin YVA Compound Veng unit te Malai Pi leh Pu Lam hung thaw ding ahiu a. Malai Pi leh Pu ti la hi YVA Compound Veng unit sung ah Upa Th Kapu in a la phuak ahi. Amau unit a bik la deu a le a ngai u, zia a la phuakna ziak hi nidang lai ah i pu i pateu chi leh nam kâl ah kidaidanna umlo ah, lung kituak tak ah a la lenkhawm lai uh etsakna a la siam ahiu a. Tulai khangthakte'n le chi leh nam, phung leh châng ah kidaidanna um keilo ah, chi khat nam khat i hiu, kidaidanna umlo etsakna zia lam hi hung bawl ding ahiu. Mang in do ga i suak zo ta. ham, pau le ham, phung le chang, Vaiphei, Thado, Hmar, Mizo, Paite, Zo, Gangte, Simte um lo a, tui le nga, si le val a bang ui. Tulai khangthangte'n ngaitua un, nu le pate, pi le pu, chi le nam, kipumkhatna susetu i hiu em kingaitua hi ti. Chi le nam, pau le ham, phung le chang, Vaiphei, Thado, Hmar, Mizo, Paite, Zo, Gangte, Simte um lo a, tui le nga, si le val a bang ui. Hepina'n kisawmdawl tua in, lung kituak in, sêm khawm a bang khawm i. Kawngpi dâkpite sa in, lungkhat pu zai la awi ti. Chi le nam, pau le ham, phung le chang, Vaiphei, Thado, Hmar, Mizo, Paite, Zo, Gangte, Simte um lo a, tui le nga, si le val a bang ui. YVA Compound Veng Unit-te a kipat in, malai pi leh pu lam thiam tak mai in ei thawpiak ua, amau chung in kipâk thu i gen kit uh ahi. Tu'hin a ban in speech ei neipiak ding tuni a i Guest of Honour, Dr. Tinglonlei Thangloi, Medical Superintendent, District Hospital, Churachandpur, ama'n hun hung lan tin, ama zaw phat ei leh special number ah ei la kiginpiak dingin nungâk Hatsi leh nungâk Simi i kihetsak uh hen lan. Tu'hin Guest of Honour, Dr. Tinglonlei Thangloi, Medical Superintendent, District Hospital, Churachandpur, ama hun i piu ahi. Wishing a very delightful afternoon to each and everyone who has come to grace this auspicious occasion of Aoleang Festival celebrations. Za um tak Pu P. Vaiphei, IAS, Additional Chief Secretary leh a zi, Pi Ringte, and chief host and all the invitees. Tuni hin Aoleang Organizing Committee in hun hoi tak ei piak ziakin a chung un kipâk thu ka gen a. Kei chu ka hi leh Dr. Tinglonlei Vaiphei, Medical Superintendent of District Hospital Churachandpur ka hi. Ka hina chu hileh MD Anesthesiology ka hi. Vangphat um tak in Pathian lungsiatna jal in tu chung MS ka hung hi. MS chu a nasep chu Medical Superintendent ti gual in, basically, essentially, our work is to organize and oversee the health facilities and the daily activities of the hospital. Chun, keu hospital hi recently it's been upgraded to medical college a hung hi, Churachandpur Medical College. Ahi dungzui in, a staffte haw, le a chuam chuam phai lam ngen mun chuam chuam ah le hung kibel a pua. Zilna sâng tak tak, DM or super specialistte, assistant professor, associate professor ti haw a hung um tau a. Chun zia dungzui chun working pattern has also greatly changed. Tu'hin OT, operation theatre kha nidang lai a existing only two, tu hi four, pali hung hi ta. Chun after some months, seven hung hi ta di. Chun zia bang gual chun ICU le tu hi bed number 10 bedded ICU ahi, 20 hung hi ta di. Tuni ma ma khan le CT scan machines a hung install u. CT scan chu i hetsa gual in private vel a i kilâk ahileh head injuries ti haw, thoracic injuries, everything, zia kha man a tam a tam, sîng nuai um lo ahi. Tu chu a hung ki install intin, transformer a hung kibul intin, i bawn cha kei u, i leng u, hamphatna, sîng khat khat i sênna kha 2000 vel bep bep hung kisêng ta di, a ziak chu dye haw hung kichaw dingin. Zia chule, it's a great achievement hung hi ta hi, hospital â dingin. Chun doctor haw le thiam tak tak, casualty, medical officers and all departments. Tuni khan le RKS fund meeting a um a, ahin chu ken ka hung taisan a, Deputy MS Doctor Senboi in ana meeting haw ana hawl a, instrument chi chuam chuam hung kichaw ta di, RKS fund a kha department cheng a kiko a. Zia chu little bit about ti chu MS ka hung hi a nasepna ahi. Tampi'n le kiphatchuampi ding ahi. Ti chu medical college hung hi a, tu hile Mata building a um a, a building chu sawng sagi hung hi ding ahi. Upgrade a hung hi ziakin kei le MS of CMC ka hung hi ta. Zia cheng chu MS bang khat lam pang hi chu, kei kha ka childhood neu khat ka gen ut a. Ka neu lai chun class 6 vel Jain Model School ah ka hung kai a khan, ka nu leh ka pa'n school hoi tak, Asia leh India minthang, Lawrence School Sanawar khan ei la kaisak ua. School minthang tak tu chan hinle vintage co-ed ah hin number 1 a hung kai zing zel lai a. Zia tak ah ka school haw chu, ka seniorte chu minthang tak tak, Parikshat Sahni ti haw, Sanjay Dutt ti haw kha hi. Chun Maneka Gandhi ti haw vel kha hintin, then Deputy Chief Minister Punjab Sukhbir ti haw kha hi. Ka kiho thei ma ma u Sanjay Dutt haw tawh le. Ka juniorte chu ahileh actress tawh actor tam a tam zing ka hung tun khan ka va khe dok a. Preity Zinta ti vel, Pooja Bedi, and then Rahul Roy ti vel, Apoorva ti haw vel kha hintin, Saif Ali Khan ti haw vel kha. Ka va gen a chun, mêlhoi tak tak le ka school uh khan a kai a. Hetthei ding ah chu Feroz Gujral kha hi, ama kha ka roommate hintin, ka kiang cha hi lum. Lekha thiam a thiam zing, a nu kha Egyptian hintin, a pa kha industrialist minthang tak a la hi. Bangkim ah ei lungsiat intin, Cairo chia phat le thil ei hung puak piak sek a Feroz chun. Mathematics haw le thiam a thiam, English literature le thiam a thiam zing. A mêl chu la, a hoi dan chu gen theilo, et chim lo ti haw hoi zing. E chu, a hung kai leh kum khat vel ah khan a score chu sâng ma ma zing a. Ahinla second year ti vel ah khan, kei 1 year junior to me hintin, angka vel ah khan le neu khat a hung kiniam a. A ziak chu a mêlhoi sa tam talua intin, mi hile khanglaite haw, khangthak haw hile min a mêlhoi a sak tâk lua le le, a lekha simna leng ba le neu khat divert thei hintin maw. Tu ka va gennate Chandigarh vel ah, Haryana Chandigarh ah Apollo Hospital ah CEO pa khu le ka senior, kei senior ngei ngei, a naunu tawh kilawihoi Ashish Bhatia hintin. Bombay Dyeing ah Nasir Wadia chate ni Ness tawh Jehangir haw kha le hung kai u. Pankaj Munjal kiti Hero Honda cycle zosia India pa kha le ka lawihoi tak, ka classmate ahi. Ka va gen utna chu, eihaw khangthak tampi mêlhoi tak tak, lekha thiam tak tak i um a, mun chu mun dang Mumbai, Delhi ti vel ah le Chandigarh nasepna kihawl ti bang um thei. Zia chu le kigenpiak thei ding ah um man hin lawi leh pai hoi tak tak kinei hi hen. Zia chu hi, zia chu ka hung gen lo, cheng chu hi ta hen lang. Awllen Festival kimatna hi nuam tak in mang chiat tin u. YVA dam sawt hen ti ka gen nuam a. Chun neukhat thil ka peu ta, Awllen Organizing Chairman in hung kila, hung la leh ka ti. Doctor Tinglonlei Thangloi, tuni hun ah i Guest of Honour uh, tu leh tu a Medical Superintendent, District Hospital Churachandpur, ama tuni hin i konate ei ngaikhawk a, i namte ngaipoimaw in tuni hin hun man tam tak mai ei hung luapiak a, a chung in kipâk thu i gen uh ahi. A ban in program la sunzawm zel hitin, tu'hin zailai awi piak kit dingin nungâk Hatsi leh Semi a la ko kit ta hitiu. Nungâk Hatsi leh Semi â ding khut khatvei hapin a la beng hitiu. Amaute'n in la ei sak piak zaw zaw leh tuni hun a i khuallian uh, Pu P. Vaiphei, IAS, Additional Chief Secretary, Government of Manipur, ama'n le hun ei la lâkpiak ngal ding ahi. Vaitui Lamthuam ti la ka hung sa am de. thum lu, huan thing bang ka sia hi. Khawtuang lam lua, bang ka thang ka mu ti. Suamual khang khai daw chung a min sia le. Thai aw, thai aw, thai aw, la gawltu thai aw. La zai zo na em, la gawltu. Vaitui lam tua, bawl tawh bawi li bang ting e. Bawl tawh bawi li bang ting e. Ka kipâk e. Nungak Hatsi leh Simi chung in zaila thiam tak mai ei oi piak ziak un kipâk thu i gen kit u. Tu'hin a ban a i chief guest pu ko ding hiu a. Tun i chief guest pu hun pe ding hiu a. Mipite haw kha le a la mawk vâk, vâk thang lo in i program u le chai vang vang ding hi tau a. Tuni hun ah chief guest ei panpiak Pu P. Vaiphei, IAS, Additional Chief Secretary, Government of Manipur. Ama tuni hun ah chief guest ei hung panpiakna tawh kiton in, hun buai um, assembly aman le a nei a, ngaikhawk ma ma in tuni hunte ama ngei le a hung pang thei a, a vêl in kipâk thu i vak gen hi'n lan. Tu'hin ama hi hun pi tin uh, ama zaw phat ei leh vote of thanks ei nei piak dingin Pu K. Chung Vaiphei, Secretary Organizing YVA General Headquarters, ama hun pe ding hiu. Awllen chibai. A masapen in, zia gual hun leh phat pha ei petu Pathian kiang kipâk thu i gen ahi. Tuni program chief guest, YVA hotute leh Awllen 2023 Organizing Committeete doisakna, doisak bikna ka chang ah ka kipâk tak zet a. Program dang hileh vang chu la lo dik ahi. A ziak chu assembly ka nei lai tak bep le hi pua. Tuni hi ka department budget session um lai tak ahi. Hi dâk 3 in le Imphal program ka nei a, dâk 4 in le ka nei a, nitâk leh le dinner le neina lai ka hi. Zia zosia chu ka hung a kha le, ka chapa tawh ka zi gari chu ma hung, ka hung masak sak, ken ka hung tel, ka hung tel phâk phat a hung khawm kit ka hi va. A zia gual khop hial chu buai ka hi. I chi nam ngainatna leh i chi nam zana ziak a hung tai tei tei hi. Ahinla Pathian in ama ei pui a, dam tak ah Awllen mang khawm thei ding ah hun nuam takte ei piak ziakin Pathian kiang kipâk thu i gen ahi. Za um, Vaiphei People's Council, VPC General Headquarter President Pu Hauneilal leh ama executive memberte zosia, a ban ah za um, Young Vaiphei Association General Headquarters, YVA General Headquarters, President Pu H. Sangpi, Secretary Pu V. Lalboi leh a sepkhawmpite zosia, chun i cha i nau, hi ziang leh le i kinepna lekha thiamte ahi va, za um, Zillai General Headquarters President Pauneilal leh a sepkhawmpite zosia, i nam sung ah organisation poimaw cheng, a hung thei a, a mêl uh mu thei in um ah kipak um ka sa tak zet a. A masapen in amau zana ka pia, chibai ka bûk ahi. Chun organising committeete hung ngaikhawk tak zet. Gâl kipat ei gen leu chun le, zia gual chu hi ta ka hileh hung di ka hi, ti di ka ti lai ah, ahi puai, hung tei teng kiti nu, mimal ngei ah, la buai leh le la office ah, ti e hung ve tun tun u, e hung chial u, ka kipak tak zet a. Chairman Pu Kaisawmlal, Vice Chairman Pu S Malsawm, Secretary Pu S Zamlianmang, a hung kitonpite tamtak ka office room in thingpi le ka dawn khawm u, chawm khat zet ka holim u. Zia ni kha vangphat um tak in hun niang chawm khat a vak kimu thei a, tuni hileh ka kinaw khop mai ta. A zia gual a hun niang kha le ka nei chet ta pua, hi ziang leh le, le hung chial u leh le hung chialnateu ziak ah kei le ka hung thei ziang ka kipak tak zet ahi. Tuni ka hung vaigeina pen hi thupha choi di ka ti leh ka lungthim hung kilang chu, zani kha chial bêk bêk lo le ka hung ta. A ziak a chu, khuti lawm a le thupha choi le ngailo mai thei, ngaidam sa lei la koi le hi mai thei, ka ti. A ziak a chu, zani hung nateu hung sunzawm kit hi kipak um a. YVA lawi upate'n Awllen Festival hi a neitu channa a hung chan u kipat hin, a nasa tak mai pan la hung lau ka kipakpi tak zet a. Nidang ah khan state level chan in Thazing lap a la kibawl a, a li veina chan Lingsiphai khan 2019 Covid masang chan khan hoi tak leh thupi tak in a la kibawl a, a ban a kisunzawm pua, kisunzawm zo pua. Ningkum 2022 khan le bawl di ti nasa tak mai in pressure um a, hilele khawvel hi pakhatna'n Covid ziak ah khan khawvel pumpi lockdown in a um a, a panina'n tulai atmosphere hi mi zosia'n le hei tin issue a tam a, issue a tamna hi nam min a thil vak bawl ziang hi a bik tak ah a lawi upa lam ahi government officialte i um phat ahileh a kideng del a, zia chu fimkhur lo theilo ahi. Government official lote, sepna neilo government servant hilote khan mawpuakna direct a puak ziang u leh vang chu hangsan tak a kitom u leh le, a kitom u hi mai intin, a chu vei leh chang et hung ngai sek ziak a ningkum khan le kibawl thei pua. Zia hun lai ah tu'hin 2023 kum hung thak in Awllen Festival 2023 YVA General Headquarter Inpi pu hina leh zia zo ah chun organizing committee fel tak la hung guat u, zia gual program i bawlteu kipak um tak zet a. A poimaw pen chu zia na hi i pi leh pu hun ah i la chawn dan uh, i identity, kua ka hem kei, Vaiphei ka hileh Vaipheite chu bang gual ah i kichei em, bang gual in i kidress em, bang lam i nei em, bang pau i thaw em, bang la i sa em, a leh i nung lam ah hun chiasa i pi leh pute'n bang gual la chawn em ti pen kha hi. Thazing lap 2011, 2011 ah ka bawl til, ka bawl masak lai un, Pa Padim, Pastor S. Prem Vaiphei, Reverend Doctor K. Khaizakham, a tam tak, bang khat kochuam upa lamte ka chial a, ka chialna'n zia gual in ka gen a. I Thazing lap gospel hung tun ma, Christian i hi mau, Pathian hing i het mau, i oi masang uh thu hung chawkhal thak di ka guat pen uh hi mi tamtak in ngaikhial di, mi tamtak in la khial di leh ahi ven. I chu a lâkkhial lona dingin, a lâkkhial lona ding un, nang uh ngaidan le thu hung gen piak unlang, kei ngaidan le kam khat kam ni la gen ing ka ti'n ka la gen a. Sawlchâk Paul in Athen khua chu a chiana'n suangphu khat a mu. Zia suangphu chu To the unknown gods, Pathian hetlo â dingin suang a la dawp a. Zia chu sawlchâk Paul a gen in, Khrista chanchin gen a hung ka hin, chanchinpha gen a hung ka hin, Khristiante chanchin, hukdamna chanchin gen a hung ka hi. Zia la biak sek ua la hetlo Pathian pen kha zia hi ahi, ti tâklang ding a hung ka hi ti. Zia gual ah chun Vaipheite le Southern Manipur ah chanchinpha pawluttute hi va. Zia chanchinpha pawluttute hinau chun, i Khristian hinkhua pen hi i hilo lai tawh tekhin a et ah, Reverend Thangngur Marte la phuak thiampa chun bang gen em ti leh, a la phuak ah khan, khawlai nau gual kei puai, ka pianna lal thisan ahi. Zia chun, namdang gual kihilo ahi Vaipheite. Chanchinpha pawluttute kihi ahi. Chanchinpha pawluttute i hileh chanchinpha i don ma i pipu chawn dan, chanchinpha i don zaw nung ah bangchan i progress tam, bangchan kal i suan in bangchan thagau lam in ma i sawn tam ti kietsui zing a kul a. Zia kietsuina hin pi leh pute chawn dan pen hi hetmil lo, kei chu kei ngaidan a hetmil lo ding. Ka pute, ka pite tiang kha Pathian hel ahi a, amau masangte kha chu Pathian he talo chu. E chu, Christmas ni i sak uh, malai pi leh pute'n zia nikhua la mu lo, lunghel ma ma ziang uh, Pathian a, a gin ziak ua, Pathian a hat ziak ua, a pi leh pu a la suantute, a mêl nasan a hetlo, a min nasan a hetloteu le hukdamna ding a vak thangai piak, ziate kha hi a. Ziak a chun tuni hun a hin le Awllen a hin a poimaw ka sak ma ma ziang chu cultural dance haw i bawl haw hi ngaisiat lam ah i ngai kei lo ding, a phalo lam, negative lam i lâk kei lo ding. Kei u, nupa'n ka chapa tawh ka hung lut chet ua i pat uh kha thigâl naw hi. Thigâl naw kha khangthak tamtak in helo di. Ken le ka hetna chu sawt nai pua hile le, a kum ah ka vak kisa leh kum 30 vel masang kipat ka la mu hi. Thupi ka sa ma ma, ka et nop ma ma, Vaiphei cultural dance lak lak ah kei â ding ah chu personal ka favourite chu thigâl naw hi. Bang ziak ah gun le ka sa, a ban ah, i pipute zu nêk, sa nêk, a kitom uh, thina ziak ah, thithan, a mi ngainatteu a la lâk, zia chu nidang ah chu i thi zaw phat leh kivui ziang lo, gap chung ah kikoi. A zia chu a tha hung lâng ding, ahiloleh a tha ko kit ding, ahiloleh a tha naw ding, bawl di tamtak thiampute'n a la bawl uh. Thil tamtak um a, zia chu vak gen seng puai tin hile le, zia context ah chu overall ah Vaipheite i hina pen hi lam zosia a dang haw le hoi ka sai, a dang haw le a nal i a phai. Hile le i cultural dance item khat in i hina pen, i identity pen, i pi leh pu leh i ei la suantute a vak capture thei ding ah ka vak hisap phat leh zia thigâl naw pen kha thupi ka sa. Zia thigâl naw ka mu masak pen, ka gen masak pen lai chun upa lamte'n nasa tak mai in ei za dau a, zia kha gingtu hi masang thu ahi. Kei le ka neu lai ah ka pi'n la kawi la khu i ngai ahileh a chang thak a, zia chu ginglotute ahi, ngai le ngailo ding ahi, sak le sak gual lo ding, zia chu dot le dot lo ding ti. Ei, Christian hita hen, Pathian thu hita hen, zia chu limsak kei lo ding. Ahinla, tulai khawvel i en leu chun uh, tu leh tu le Manipur ah thazing lam 1830 vel ah Maharaj Gambhir Singh haw lawi hiatna i la mat pen uh kha i pau ahileh, i kha i vak gen ahileh, tu leh tu dinmun ahi, Vaipheite hi neukhat namdang tawhte ding ah kina vâk deu, kithoveng deu, kichak deu, kidet deu in a um a. Zia gual ah chun i hina pen ah kipat kha advantage tamtak lâkdaw thei ding le a um hi. Kipâk um khop mai a, ka gen nop chu tam ahinla kei le ka kinaw a, nang u lei la ngâk, lei la ngâk sawt tau a, tam talua chu gen da ing ka tin. Nitâk lam leh zan program le umna lai hi, kei sâng ah Awllen chungchâng ah a hoi zaw leh a tam zaw le gen thei ding nitâk leh Chief Guest Pu Lallianmang, ama Imphal ah 2001 hin ka he, Imphal ah Awllen ka mat masak pen uh kha Family Welfare Directorate-te hall ah ka mat uh hi, kum 20 masang lam a hung hi kit ta. Zia chu ama le Chief Guest la ko u, ama ngei in le gen thei ding tamtak, thuman tamtak nei piak ding ka gingcha. Zia ding ah chule neukhat khêk ing ka tin, zani i Chief Guest pu kha, Doctor Lorho S Pfoze, mi pha tak ahi, a thugen kha kei ei zo khop mai a, ama kiang in la ka gen a, very strong, powerful message la gen in, chu ka kipâk hi. Tuni la hung ah la bawl zosia lak in la message kha thupi ka sa pen in ka ti, ka kiholim suk u leh, ka hetmil leu me ei ti. La hetmil chu bang em ka ti leh, kei le nang tawh i kipawl a ti, la mi la sate tawh Vaiphei tak lak chu ka ka ojapute la um in, pastorte ka la zui khâk um in, ka la he khâk um in, hile as a community chu vak pang kha chet lo ka hi'n. I got carried away, I forgot two things ei ti. Ziate ni chu kei'n, tuni kei a hung kit ka hile zia mawpuakna chu hung subuting ing ka tin. Pakhatna'n, YVA te'n YVA complex project bawl di i tiu kha, ei panpi ding ahi. Chu Pathian in mai pui hen lang. Tu'hin Vaiphei Community Centre, VPCte, lawi upa masate ha panna leh kukalna ziak leh, chi nam lak a Pathian maljawlna dong nasa tak takte leh i mipite zosia khaw sung ah zia hawlsakna hi ka hetkhial ahilo leh khawtin a kipat thawlawm le la kidawl in ka he. Zia gual ah zia hi i nei ta, i nei ta ka hileh YVA min in le namdang khu en leu chun uh, a organisation uh leh a nam vak gen da ing ka tin. Ahinla namdang i et ahileh nampi organisation khat in hoi tak cha complex a kinei u, nampi youth organisation leh a kinei kit u, a zil laiteu, a lekha sim laiteu organisation in le a kinei thei kit u ahi. Zia chu Vaipheite le Pathian maljawlna nasa tak mai in dong u, VPC hall i ti diam ahiloleh Vaiphei Community Centre i nei zia tilo hi Pathian in lem a ti chun, Tângmual, Tângnuam, Lingsi, zia tak lak ah khun YVA complex khat a kin thei pen in phudawk a tei tei dingin pan la dingin YVA lawi upate tawh tu chung ah idea hoi tak hung pawdok Awllen Organising Committeete tawh pangkhawm in kalsuan dingin i kichial ahi. Zia chu MP fund a kipat in ei bawl piak di hitaleh a mimal in ama'n le zani khan ka piak dik ka vak pe man pua hen, ka hemil hen, zia chu nang ei la piak pen ti. Zia chu Awllen Organising Committee Chairman pu hung to hen la, chu MP pu thasâng in ken piang ka tin. Zia hi ken ka bawl thu hilo, ama min ngei ngei, ama envelope ngei ngei, ama lengke hi ama, a sung um le ama lengke, ken ama zani a bawl man tâk lo, ama Delhi chia ta a, ken kilawm ding ka bawl hi kei lo, ama ngei ngei in ka chia suk phat u ei piak ahi. Zia Organising Committee Chairman pa khut in vak la ning. A le, zia chu hi hen lang, YVA hi kei organisation la ka ngaisan pen pen pawl ahi, bang ziak ah YVA hi kei le Imphal ah khan fel lo leng le, mi tawh le kiho theilo, mi tawh le kiho man lo, mi tawh le kipawl man lo. Thoubal DC ka hi lai ah Imphal YVA president ei kikoi a, ei kitêl ting a. Chu Thoubal ah DC Imphal ah le chêng lo pa, Imphal YVA hi mawpuakna chu puak chu hak a haksa chu. A chu a haksat ziak chu min ei hethiam u, tam ni zen ka pua. A ka lel lut lut a, bahem bang a chu. Tu hi kei gari nei, law le nei, a ban ah mi ko leng le kodok zo ding pa'n ka puak lel ahileh tulai tak pawte hi gari le neilo ding, law le neilo ding, mi ko le le kodaw zaw le hi bêk bêk lo ding uh, a phûrna chiat a hung kuan ngâk mai ding ti gual hi di dan ahi. Kei puak gik sâng kha a le sawm a le za puak gik ding ahi va. Zia chu YVA hi ka kithuapi nuam khop mai a. Chu ken ka kithuapi nop pen hi, tuni mipi mang in le ka vak kithuapi nai pua'ng ka tin, bang ziak ah Pathian in mai pui intin YVA complex foundation i ti diam, zia i pat ni chuleh, zia â ding ah chu i chi leh nam lak ah tuak masa pen a kei pang ka tin. Zia ni phat chuleh kei pang ka tin. Ahinla, chief guest i hileh, vak bahem khat vak piak lo chule hung kilawm lo maw. Zia chu VPC president pu'n ei ngaina ei lungsia. VPC president pu hi chuleh i guest of honour nu hi ka neu lai kipat kihe vek ka tau a. Ama hin ei vak doisak a, chu ka lawinu ka zi dan a khan a vak dinsak a. A leh ama'n zia a dinsak tak ahileh ken stage in ko to ing ka tin, YVA te, YVA General Headquarter President Pu Sangpi hung en la maw. Ka zi kipat in neucha kei un le piak thei thei vak pe leng uh. Thilpiak zaw kum ziang chu ka nop lo ziak ah, a poimaw pen, ka lung, ka hung lut leh lut lo, ka lungthim thek pen, kisasa hung chu hilo. Hile ka hung lut leh lut lo ah ei thek ma ma ziang chu, Leilawn Cultural Dance, Thigal Naw ei lam piakte kha, a chung ua ka kipâkna hi a tam a tam, mun a tam a tam ta. A video ka lâk leh ka mu sin leh thiam ka sak ziang. Lingsi a bawl ua le thiam ka sa, Republic Day hem a hung bawl ua le thiam ka sa, khoi tak tak hem ka muna a tam ta, khatvei cha le kipâkman ka pe kha pua. Tuni chu chief guest le ka hi leh ka tia, ka nei zosia, ka kua zosia, ka nei zosia chu hilo, ka nei zosia gen leh ka zu okay gen zing, ka kua zosia, amau bêk vak pe malam leng ka tia, amau ei hung kalpiak u hen lang. I kua hileh envelope le kithun man lo tiu. I chan chu hian la ka kipâk khop mai. Pathian in ama ei pui a, kum kit thang kit leh Awllen le mang khawm hitin, YVA General Headquarter le nasa tak mai in, Pathian mapuina tawh i chi nam kate kapi ding, kipâkte kipâkpi haksa lo kei, ahinla kate kapi, mamawte panpi ngai, mamawte panpi kha, ti kha poimaw ma ma ziang, zia hi bawl zom zel thei ding leh Pathian nasep gual in le ka ngai zia haw hi, Pathian in ama ei pui zom zel dingin, YVA General Headquarter leh YVA mun tin umte zosia, Vaiphei, khawpi ti hen lang, khawneu hita hen lang, thingtâng hita hen lang, phaidung hita leh YVA zosia, bawn chak in ka doisakna ka lan ahi. Cheng chu ka gen thei hen la ka kipâk e. Pu P. Vaiphei, IAS, Additional Chief Secretary, Government of Manipur. Tawm ngai tak in, a hun man tam tak seng in, tia tak ah Awllen Festival mang dingin, Pi Rinte a lawinu ngei leh a chapa tak ngel tawh, hi tak ah hin a hung pang thei u, i kipâk tak zet u, a hung pan chau hilo in, a lungthim, a taksa, a tha leh zung seng in a hung pang u, chuleh a nei a gote haw le Vaiphei chate â ding i cha kei lo in, tamtakpi le a hung lan thei u, i kipâk tak zet u, i kithangatpi ua. Zia ti gual ah chun ama hi va gen be leu hen, ei uh Vaipheite chau in kiatpi kihi kei lo ahi. Namdang chidangte'n le a min mai mai a het lai un le a za sek u, a thanop a um a, lunglet a um sek ahi. Zia ti gual ah chun officer thupi tak mai, mêl le hoina lai, mêl hoina na na chu nungâk hoi pen pen le a la doi a. Tuni hin, Pi Rinte ngei le a hung zui thei ama chung in le kipâk thu i gen uh ahi. Zia ti gual ah chun Pathian in amau insung le Vaiphei chate â ding ah malsawmna pan thei zel a dingin Pathian in amau pui zing ta hen. Tu'hin program tawpna lam hung tung ding hita, cultural troupe khat i neina lai a, cultural troupe chu tu hun ah hin ei Vaipheite â ding ah lam thupi tak mai khat, Sangsang Bawk Bawk ti kha Kângvai YVA block te'n ei hung lampiak kit ding ahi ua, amau a kisak zaw ua a hung lam chai chai uh ahileh, closing vote of thanks Pu K. Chung Vaiphei, Secretary, Organizational YVA General Headquarters in hun ei lâkpiak intin, zia zaw chuleh closing prayer Pastor S.T. Robert, EOC, ama hun hileh mipite haw zosia Pathian zana na la ding kawm in Pathian kiang kipâk thu gen in i program ah tuni â ding ah a la zo ding i hiu. Tu'hin Kângvai YVA blockte Sangsang Bawk Bawk ti lam thupi tak mai Vaipheite'n i nei uh a la en dingin amau, a la lam dingin i la ko tau ahi. Kângvai YVAte â dingin khut hapi'n a la beng hitiu. Zia la Sangsang Bok Bok kiti hi 1961 kum ah zillai kikhoppina ah Sap Ambassador khat in Chin Hills gam chanchin leh a hepina thu a gen a. Ama thugenna pat chun famta Upa Kaikhawthawng of Kângvai in naupangte kitulthawna ding ah Sangsang Bok Bok ti in a la phuak ahi. A phuaktu duthusam gual tak in famta Pu S N Thanga leh Nu C Hoiningte recording bawlsak a la hi. Pu Khaithinlal alias Charles K Lalcha te'n a lamdan hi a la phuaktu tawh a la guang ua. Kângvai khua leh tui ah naupang masate'n kitulthaw lam ah a la nei sek uh chu ahi. Kângvai blockte chung in kipâk thu i vak gen kit a. Tu'hin vote of thanks ei neipiaktu ding Pu K Chung Vaiphei, Secretary Organising YVA General Headquarters, ama i ko ahi. Hung un, chawldam kawm in ngaitua khawm i tiu ti thupi mang ah YVA General Headquarter in Awllen i matte, a ni khatna sûn leh jan lawting tak ah i mat zaw nung un, a ni nina sûn hunte haw mang zo thei ta ding ah i um ziak un, i mau ei puitu Pathian chu a masa'n chawihoi in um hen la. Kipâk um tak mai tuni i Awllen nunnop ei uaptu ding ah ngaina tak ah i chi i nam sung ah za um tak tak guest ding hina tawh ei uap ding ah i chialte, Pu P Vaiphei, IAS, Additional Chief Secretary, Government of Manipur, chun Guest of Honour hina tawh ei uap ding ah ngaina tak ah i chial Doctor Tinglonlei Vaiphei, MS District Hospital, Churachandpur, chun Pu Tuangkhansuan Suantak, DGM, BGM, MSPDC, LCC Purti hi, ama hi buaina chuam ziakin dan i ngaithâk tak gual ah khan i lak in hung pang thei talo maleh, thilpiak tamtakte'n ei hun kithuapi ti i he, kipâk a um tak zet a. Chun Chief Host hina tawh ei uap i nam â ding ah i pa pen le hi Pu Hauneilal, President, VPC General Headquarter. Zia gual ah hun bichil tak, hun buai um tak, hun hawmthaw tuntun ahi danteu chu amau kam suak ah kipat in i he ta, vêl gen kit khel lo leu hen le, buai tak himaleu i chi i nam, a bik ah YVA General Headquarter in i guanggal, i Awllente, midang sadangte mu leh thil dan bep hilo ah, eima chi leh nam sung ah khangthak nungâk tangval, tu ban ah hung khanglai ding i chi i nam paw dingte, et a kilawm thei, mu a hoi thei, tâklat lo, phamaw a sak ziak ua, hun hawmthaw kawm kawm hung khin tha ah, zia i program ei hun uap ahiu ti i he. I kipâk tak zet a, YVA Awllen kum 2023 Organising Committee sek in a leng tak ua chung in kipâk thu i vak gen a. Chun dan ah, puitu lam ah kipat i vak ngaithâk tak gual in, za um Pu Chief Guest, buai tak zet himaleh, zani i program ei hun uap tâk bep hilo in, thupha kipâk um, i MP pu kipat ah i donte haw puandawna ei nei piak a, malam kinepna lian tak YVA in i nei ta Pathian jal in leh, tuni hun ah i Chief Guest za um tak Pu P Vaiphei jal in i kipâk tak zet ui ti chu i vak puanglan kit hintin, chun Pi Rinte hi, chun Joel ma ngei le a pa Pu P Vaiphei, IAS, Chief Guest hina ah a mêl uh ei hung lat piak ziak un lunggil tak in kipâk thu i vak gen a. Chun sak leh thang mun chuam chuam ah YVA block nuai ah um unit chuam chuamte sak leh thang ah gari ahiloleh kenglam sau tak tak hung zawt ah hung taikhawm, cultural dance kilawm tak tak mai mipi, nu leh pa, taxi a khanglaite et a kilawm thei ding pen ah ei hun tâklat piak ziak ua hin kipâk um ah kisa ma ma mai a. A ziak chu program a chuan ah, i chuansak ah YVA Leilawn blockte lam ding ti ziang kha thil haksa lo tak chu ahi. Ahinla tuni mu thei ding ah hung tâklatna ding ah hin jan bangzat a hem, sûn bangzat a hem hun awng piak ah tha leh zung sian ngai ahi ti hi organising committee hin le kihelo ahi lai zang pua. Himaleh le nam hepi leh lainatna ziak ah ei hung tâklat piak uh kinêm kawm kawm ah i dotnate, Leilawn block ahi, Kângvai block sik leh zal, YVA Kângvai unit, chun YVA compound veng unit, D. Phailian, New Lamka, ka sukhial khâk um leh kingaidam hitin un. Tuni hun ah za um tak chief guest leh i khuallian, i pi i pute sak leh thang ah i Awllen hung uap nu leh pate ma-âng ah la hung tâklat piak thei ziak un kipâk um kisa tak zet a, organising committee sik leh zal in lunggil tak in kipâk thu ka hun gen kit ahi. Chun zia la ei oi piak, midang sadang chial a ngaikhel pua, sum leh pai tam tak ah midang i nunnop ei uaptu ding ah va ko khel, mêl sia sia ah i va chial khel a ngai ta pua. Eima sung ah VAA kipat ah nungâk tangval la sa thiam tak takte'n Pathian chawihoina la, gam ngai la, la lenglawng hi ziang leh le, i hun guan tawh kituak ah lei hun sak piak thei ziak un la leng u chung in organising committee sik in kipâk thu ka va gen kit a. Chun za um tak ZYA lam ah puitute mêl i mu theina lai a, lungdam a um tak zet a, lawi upa puitu khat ahina vun ngaina tak in Awllen uap dingin i chial a, i chial khêl in thuman tam tak kipâkpina thu, YVA hi ZYA dang kisuanpi tâk tak ah ka nei uh la hi dan la hiu ti thute haw i vak ngaitha a nuam a, kipâk um tak zet a, ZYA puitu leh a hung khawmtute zosia chung in le YVA General Headquarter, Awllen Committeete sik in kipâk thu ka gen kit ahi. Gen ding a tam khop mai, gen ding i leu hen dâk 7 nitâk lam program kipat ding kuan tiang leh gen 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 ziang ding hi va. Hilele a lawlawkpi, a tângpi ah i leng tak ua chung ah a hung khawmtute, chan bangkim ei bawlpiak, ei guanggal piaktute zosia a nep a nawi ah min a puam uh sua in gen ding i leu hen le i gen sen ding gual ahi pua. Zia zosia chu a nêl nawk ah gen suak lo ding hile hen le, i leng tak ua chung ah hin Awllen Organising Committee hi lunggil tak in a kipâk tak zet ahi ti hi ka va gen kit a. Chun puitu masa ex-president za um tak takte, ei la dam piak talo, a mêl uh mu a um thei talo, vansâng ei la chansan tate, Pathian lemguatna ziak ah i lak in pang thei talo leu le pang theina lai sunte'n kim tak mai ah tuni hun a chawihoina thilpiak ei hun sân piak thei bep uh hilo in, tawsawtna thu, kipâkpina thu, khangthakte chung ah kinepna lian tak a neina thuteu ei genpiak ziak un le ex-president, tuni hun ah i Awllen hung uaptute zosia chung in le kipâk thu ka va gen kit hen lang, a tawpna dingin hun khat i mang zo a, a hun nina jan a vâtna lai a, Organising Committee i ti hin mêl leh puam kilang lo khop ah, mêl mang khop ah, zi a cha insung mite tawh an kuang sawk khawm lo khop ah, gim leh chawl tak in i nam nungâk tangval nu leh pa khangthakte â ding ah thilpha bang i kawkmu thei a um em, thilpha bang i hetsak sawn thei a um em ti in hun guan thupi thei pen in a kiguanggal sek a. Zia hun hi zu dawnna, mi tawh kinak teiteina ding, usherste va cho lungnat teiteina ding ah mang i um ta pua a. Lungdam a um tak zet a, i khantona chi khat ahi. Ziaziak ah chun tu ban ah le Pathian in damna ei pia khawvel a dam ahileh, ei Vaiphei society sung ah i Awllen hun bep hilo ah, function i tite, kichawlimna ding ah, kipawllimna ding ah puitute'n organising committee hun siam ah zia gual program a guanggalte haw hi bang ahi em thil thak i mu thei uh, bang em thilpha midangte kiang i gensaw thei ding uh, i va lâk thei ding uh ti ah lemchâng ah mang in khanletna'n mang zaw diak i tiu ti hi thutawpna ka va gen hi hen lang. YVA General Headquarter damsawt hen la, a thazap nuai ah Awllen pâkvul zing ta hen, ka kipâk e. Pu K. Chung Vaiphei, Organizational Secretary, YVA General Headquarters in kipâk thu gen zawna tawh i la nei in, tu'hin program tawpna lam tung to i hi ta. Tu'hin closing prayer, Pastor S.T. Robert, Evangelical Organization Church, ama Pathian kiang kipâk thu gen dingin i la ko ta ahi. Zia chu tawh kiton in, tu'hin program i hung zaw zaw leh YVA Leilawn Block, Joint Headquarter YVA, YVA Kangvai Blockte kha pel phat leh Awllen committeete tawh kimu ding i vak kichial uh ahi. Pathian zana'n i leng un a la ding hitiu. Le Pathian ma kun in pauchapna nei hitiu. Hepina kamau ei puitu ka Pau Pathian, tuni Awllen program sûn hun ka matteu, la khut ah ka kikolsak dungzui un, buaina haksatna umlo ka programteu haw lawting tak mai ah mang zo thei ta kamau lei pui ziakin, la min chawihoi in la kiang in kipâk thu ka hung tut ahi. Taksa khawsa ka hi ua, bukim lo ah zia khawvel ah khawsa ka hi dungzui un, ka gen ka sakteu haw, ka kimatchâknateu haw, nangma doilo gual ah ka kimat khâknateu, ka genkhâkteu, ka sakkhâkteu um chun lungsiat ah nangma'n ei ngaidam a, ka chia to zelna ding ua taksa gam ah ka khawsaknau ah nangma doidan ah kal ka suan theina ding ua, ka mu leh ka hetteu thilphate haw malam sawn ah sêm buting thei dingin kamau ei puipiak dingin la panpina ka hung don ahi. Ka program uh zia chan ah lei umpi a, lei mat zawpi tâk ziak ah kipâk thu gen in, ka Lalpa Jesu min in ka don ahi. Amen. Tuni hun ah program hi tak ah kei tawh nau Rose conduct ah ka pannau ah, Pathian leh Vaiphei chate doilo gual ah kigenkhau um leh lungsiat tak in Pathian min in kingaidam chiat hitiu. Mipite kha tuzan phat ei leh a nipi tawp zan a um nalai a, zia hun ah pang kim chiat dingin i kichial uh hen lan, Miss Awllen contest le um ding ahi, phur leh tai tak ah VPC, VCC hall lam zuan sau sau dingin i kichial uh ahi e. Tu sûn hun a usher ah ei panpiaktute kha zia stage lam ah hin kimukhawm dia tiu ei. Usher a pangte zosia kha lungsiat in hall sung hung lut kit leu chun u phan a. Chomcha kimukhawm tiu.